Voilà, ce soir, suivez Paikoun Saré sur sa page officielle. Paikoun Saré officiel, comme habitude, comme souvent, no andirɗon non. Hande technicien Django mo tardi, donc j'ai obligé de faire ici avant qu'il arrive, parce que voilà, il est calé aujourd'hui. Mais ce soir, ça va être encore de ouf, parce que ça va chauffer, ça va se savoir encore. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, wonɓe ndarude lan ka page ɗo, haray ɗon andi Paikoun Saré officiel, wana ka birdi birdi. Kala hawruɗo e vidéo on no wowiri non, ay ɗon andi payngal ngal, wana ka birdi birdi de. Ça va chauffer. Piiji no feƴƴude la Guinée, tawooji yimɓe ɓen anndaa fii majji. Hannde kadi mi découvranay ɗo Guinéenɓe ɓen ko honno ɓe woniri on ñaamugol mbuuɗi ka telefonji. E mi anndintinnan o non kadi kanko Honorable Ousmane Gawal, ɓe piégi mo. Mi wattana ɗo non kadi yewtere hikkunde ɗon nden président Cellou Dalein, sabuna fewndo ɗo telefonji ɗin fop la Guinée no waɗa sur l'écoute. Jooni no message ɗo no concerne président Cellou Dalein. Honto tawo exemple on iwri ko ka toowi dow ton. Ay ɗon anndi hannde telen Côte d'Ivoire. On yii ɓe kapti Alassane Ouattara. Ɓe kapti mo, himo haaludude kanko e ancien ministre jo e gouvernement Mali on. O yii audioji ɗin fuɗɗike yaltude. O vidéo ɗo taw, c'est nombre de partages qu'on demande. Parce que vous savez, Paikoun Saré de sa génération, c'est number two. Aujourd'hui, notre direct va dérouler dans l'appartement number two au bord de la route. Ce soir-là, c'est là qu'on appelle capture la couloir. Et ça va être bon. Merci à tous les fidèles abonnés. Merci à toute personne qui me demande, voilà, Paikoun Saré, fais cela, fais cela. Mais regardez, ce soir encore, je vais vous balancer un nouveau morceau qui vient de sortir par mon artiste, Mboma. O si fow no fota jooɗo ndaara. Hara wana ka birdi birdi. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, nokku kala ka ndaarirton payngal ngal, hara wana ka birdi birdi. Ay si fow no fota ko appartement number two, au bord de la route, et capturer la couloir. Ce soir encore, ɓe fuɗɗike liɓo cuuɗi on. Ay non ɗon, ko ɗon non mi abbino Honorable Ousmane Gawal. Hannde non en daɗondirta. Sabuna a waawataa wullingol jamaa on. Non, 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 marsta. Ça peut pas être. A wonata ɗo wullina jamaa. Hii, ɗum ɗon on. Enen si a inni kadi a liɓata cuuɗi on, wallahi a yahay. A yahay net. Ay non ko anndirton taw, c'est un peu compliqué dans la cité. C'est un peu compliqué, quoi. Je vous dis, hein, dans ce sens-là, c'est compliqué, c'est compliqué, c'est compliqué. Parce que hannde, ey no piiji ɗin. Ko on ɓe liɓante cuuɗi. Ko honto domaine d'État woni? Hannde tawo, ɓe faalaama waddindirde Honorable Ousmane Gawal e sosoɓe ɓen ka fugu fugu. Ka fugu fugu ko ɓe watta ɗon Mama Yawingi. Ayin taw ɓe yahi ɓe liɓi ɗon fof ɓe lanciti, sosoɓe ɓen no wullude. Awa Honorable Ousmane Gawal, c'est le bon moment. Si a nana Pular, si a nana yewtere paykun kun alaa hay fus, baadi sekko kon. Kono sa nanana lan ɗum, ɗum lorrete. Sa waɗaali ko mi wi'u maa kon ɗoo, piiji tati. Hakkundan e Allah. Ɗi piiji tati si woopiima, haa mi yi'a. Mi anndaa piiji buy, kono ko mi wolata kon buy no waɗa. Appartement number two. Je demande d'abord le nombre de partages. Parce que ce soir-là, on va bombarder les coins, hein. On va bombarder les coins. Honorable Ousmane Gawal, mi yiɗaa waawa Moutar Diallo. Mi yiɗaa waawa Bantama Sow. Mi yiɗaa waawa kadi wa opposant Bawuri. Mi yiɗaa. Sa nananii lan non hannde ko mi waaji ma kon ɗum nafe. Nafa ma, nafa ma. E Hajja Binta Ba, yetta ɓen bana huɗaaɓe. Ministre Ousmane Gawal, hannde na honorable de, hannde mi yiɗaa yiide ma kam fokkutuɗaa ɗum. Parce que si yahi lanco cuuɗi on, tawi kan woni hoore ton. Min ko mi wiyata ma kon ko waaju feewngu. Mi alaa ko mi hokkore. Mi waawataa ma soodande oto. Kono si mi wowlanii ma waaju a naftori a yi'ay. Mi yiɗaa to waawa Bantama Sow. Hara ka yi'aɗaa o yiɗa suuɗi. J'aime pas. Hii, ay Allah waɗi. Na ɗon heɓata mbuuɗi. O gouvernement mon garantie alaa. Hii, assurance alaa. Rien absolument. Hii, sa wi non ko ɗon wonta. He, ah, baaba, si cuuɗi liɓaama jama on sa maye maade. Haray non popularité ma on boni. Haray non ko ɓe yetta haaju ma boni. Ɓeyni non de haaju ma no bona wara ɗa tawa. Abbiɓe lan ɓen ka tourna, mi tournata aduna ko tout droit. Tout droit. Hannde sa woli innde Paykun Saare, heɓa 500 personnes. Sa woli innde Paykun Saare, heɓa 200 personnes. Ay non jooni mi hokkata ɓe chance. Voilà, jama hannde tan yaade ɗo en boma. Ono ɓurda. Ka tigi timmi 1000 personnes, je demande 1000 partages ce soir encore. Ay ɗon anndi ɗo ɗon nana piiji ɗin, piiji kesi ɗin ko ɗo yaltata. Ka Paykun Saare o baka. Woɓɓe wo ko no kirɗi ga. Heɗitee ɗo taw, parce que hannde kadi muññotaako. Hannde kadi mi accataa mi baka. Heɗitee ngi son wii ɗo nani. Noddi numéro ma. Heɗitee ɗo taw nani. Min e mboma. E Allah. Ka. E waane ɗo. E Paykun Saare. Ƴeewe, anndi ƴeewe. Ƴeewe. Kadi fof fotaali. Eh, laissez-moi vous montrer un truc là. Mi holla on geranjo live ujo no Conakry. Ko woni golle makko ɗen. Partagez mi ara. Yeah, yeah, yeah. S'il vous plaît. Eh, Allah. Kono mi yaari maska an ɗon ɗon ni. Miino mo ɗon yiyayno golle. Kono gasi, kiikalaajo e boîte de nuit. Accane men. He, jama. Mo bonni jama on suuɗoto de. Hakkunde e Allah. O ini. Kono mi alaa ɗo masque, sinaa ɗum mi hollayno. Ɓe waɗa kepiiru, ɓe pooɗa ndu haa ɗo. Ɓe ɓiira ndu haa ɗo ne, ɓe waɗa maxi wi, ɓe suuɗa geesingi moƴƴa. Ɓe waɗa vitre fumée. Ɓe jinda Conakry, ɓe no faalaa ɗo yo ar ɗaɓɓita men. Allah ƴetti huɗaa ɗo fottini men ka Ibuliisaaru. Ŋeƴƴu. Nde mi peeñante. Mi baka. Min goy ñande mi ari on peeñanay goɗɗon feƴƴa. Min si miɗo accata Allah acca. Yimɓe ɓen accanay ɓe tun ɓe ukko e ma. Appartement number 2. Ka bord de la route. Ƴeewe. Min ndaaro lawo awjata. Way miɗo yiide règle, min mi heɓay ɓiɗɗo tuman faala o. Accane men, tuttumo, mi tuttiimo. Hakkunde Allah woɓɓe ko ɓeeɓuɓe. O Paykun Saare no huɗa hakkunde. Ngal paygal baka. Eh, Allah, yo Allah yaafo la. He, tuma mi bombardi, mi jooɗi sera gawara, miɗo jala, miɗo kirɗa quoi. Min, tuma mi faala o mi heɓay boobo, ay miɗo yiide règle. Jaka, ker ko heɓa yiide règle tun fof yiya heɓata boobo. O era. Ko ɗum mbiɗa Sinaka TV. Haray ko min tu e geetorɗo, hara miɗo kirɗa. Kama, tu connais ce que je dis là? Tu comprends cette phrase? Oh, jama, wonde mi jalna on tun seeɗa quoi. Hakkunde Allah. Mi wasani en ɗi en. Kono acce hakke na mi docteur. Kono ko mi nani kon ka Faransi santé. Na heɓuɗo règle o heɓata boobo de. Boobo ko yeɗeede. Na acce yaddi yaddi. Payku ne'u. E Allah. Wotan. Ƴeewe. Ene fof fotaali. Ene fof fotaali. Ndaare lan. E Paykun Saare. Ƴeewe. Hey, ƴeewe fof marde. Ƴeewe fof fotaali. Lan Yuroma Abdul Juntu. Kala ndaarɗo lan Amal yon tigi seeku. Eh! Zéro stress dans la cité. Paikoun Saré, l'enfant des pays. Kala ndaarɗo lan partage ali pati mun ko ñanne. Hara ko siitege kadi quoi. Eh! O miɗo yiide règle, tuma faalaa mi heɓa ɓiɗɗo. Accana ɓiɗɗo ko yeɗeede a falju. Kamara yiɗaaɗo. Basira, wona ko birdi birdi. Esclave jon no moƴƴi. Ok, moi aussi je t'aime. Kala arɗo ɗo inni attention, aray pati mun ko ñanne. Woɗo ya defu ñaama, ta defu yeeya. Toi là, tu m'as reconnu, appartement number 2. Au bord de la route. Ce soir encore. Ce soir encore. Tout ce qui est cool là, tu vas trouver ça, c'est Paikoun Saré. Ɓe noddooɓe lan hara no anndi ɓe tewto woni pas aynaɗen kafi goɗɗum. Hey, yiɗuɓe lan ɓe yo donkano ayɓe mon ɓe. Oh, a moni. O si a yewti ka leydi ma tawi ko ya suuɗo, hara hiɗa moni. Womo bonna wula. Kono fof watta ñaari hawa. Kala arɗo ɗo no moni ɗum ko haaju mum. Woɓɓe no moni. Oy ɓe moni parce que miɗo gayni quoi. Hey jiri. Ko ayɓe ma ɓe. Kala ndaarɗo lan no moni ɗum, je te déteste. Ka bandira banka ñaama, naafiki tewtetaake. Ɓe wowla ɓe yoodo ay ko ɓe annda. Naafiki tewtetaake. Waɗataa ko faala. Ka! Mo alaa waɗataa ko faala. Cette caméra là, regardez, hein. Mo alaa waɗataa ko faala. Mo alaa haalay fenaande. E Allah, ɓe okkuɓe lan miliyonji ñande ɓen yalti wowli. O si si Allah tagii ma miskiino ko yaa muñño ka. E ala. Kano ayɓe maa ɓen. Yes, ay Abdul Juntu yo donkano ayɓe maa ɓen. Paykun saare ngal, payngal labangal, yo donkano ayɓe maa ɓen. Gombe moni. Ey diri. Ey diru. Jula kosan. E ala. Amoni. Ey diri. Dartino bua. Yes, sire, yes, sire. Emboma, emboma. Ka. Kono ayɓe maa ɓen. E ala. Paykun saare, tout ça. Voilà, chers Guinéens, chers compatriotes. Maare ngon fof fotaali blogueur o. Woɓɓe ko 20 millions. Woɓɓe wowli innde an nden, haa ronki mi jaabaaki ɓe. Wala musiɓɓe wonɓe lan ndaarude, hannde kikiiɗe kadi en yiitidi, lan salmina biro an Binta Baba depuis Mamou. Hiwro jamaa on fow, anndintinna on kadi miɗo e jam. Haray ɗon anndi, ko neeɓi bee ko neeɓi, min on mi sokka peɗa. Sa yi hannde Paykun Saare reste Paykun Saare, parce que hiɗon ɗo hiɗen huntidi. Haray musiɓɓe ko atii kon, salmina fow, lanndo si ɗon e jam. No anndirɗon non en tiitirii ɗon no tiitirirtee non ka, ko non ɓeynirta un bon titre. Donc, vous savez pourquoi on fait cela? Il faut que ça aille comme il faut. Appartement number 2. Ce soir, on va débarquer encore à Conakry pour vous dire, voilà, président Cellou Dalein. Awa, en ƴetta e sérieuxji ɗin dans le bon coin, installez-vous, mettez vos écouteurs dans vos oreilles. Ce soir, c'est pas comme habitude, hein. Cette vidéo-là aussi va être pam pam. Haray musiɓɓe ko annduɗon kon tawo. Ɗon anndi piiji ɗin Lagine ɗo, jiiɓondira parce que mo kala no haɓɓiti e ko haɓɓiti kon. Numéro 1 ka Facebook e kirkitikitikiti kon fof ɗon anndi ka. Kono en sokka peɗa. Haray ko ati kon tawo. En fuɗɗoto non sincérité on, parce que ko min ɓeynata lekki e stress. Min si mi ari si ɗa janngi a paakoto, si ɗa waawi a paakoto, si mi naati, si a naati mi naati a taway na gootun naatuɗen. Haray ka tigi musiɓɓe no yurmi haa sabuna en fuɗɗike faamude kadi piiji ɗin no piiji paajun ni. Kono amoni. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, haray ko ati kon taw mi faala naɓanon mi o message ɗo haa o naata ka nder cour président Cellou Dalein Diallo. Sabuna ɗon anndi, hiɓe wattani ila yewtereeji amen ɗi moƴƴa, parce que ko ɗi puissant. Ko menen woni sans voix. Menen kala ka men naati, c'est dangereux. Men yewta, men sorta ko suuɗi ko men weƴƴitana jama, men feƴƴa, men sokka peɗa. Ko a maaye ko non. Haray musiɓɓe, ko ati kon taw, haalane lan président Cellou Dalein itti hannde, yo sansu piisuwal ngal fow anndi ngal. Yewtugol ka téléphone, yo wattu yiila. So o wattanaali yiila, wonay somba makko ni, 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 ni. Si mo waawi soodugol piisi international. Hara na piisiije Lagine ɗen. Hara na Celcom, na Orange, wana Interpeli, kono kadi réseau wi hakkangi no to wiyetee ngi Setel gi. Hara na Setel gi. On faamine? Yo patinti réseau Lagine on e leydi. Sabu on ɗum hannde, hiɓe tuɗi noppi. Si Cellou Dalein wiɗi B, ɓe ari siray. Si Cellou Dalein wi'i C, ɓe ari siray. Hannde he, hay Mamadou Sylla, on mo yiyata ɗo. Min no tago wata yaw ka makko, kon ta ɗuɗɗin haala, ko ya waɗu ɓe yiya. Sabuna sa etike ɗo haa ɓe waɗima siga ɗum ɗo heɗite ɗo nani. siga ɗum ɗo. Sa etike haa ɓe waɗima siga ɗum ɗo, ara a naati e muskila njano. Parce que ɓe détruise programme ji ɗi fop. Ɓe naada ma e ka annda fii mum. Ndaare ɗo, mi holla on tout un petit parti de 7 minutes, un petit exemple de 7 minutes. Alassane Ouattara. Ni, ni, ni. Ay Malien ɓe ɓen no faala heɓude problème e ministre jo ton e nder Mali. E ino ɗo ko ɓe waɗi nani jentite ɗo, vous allez écouter attentivement. C'est pour cette raison, j'ai dit à président Cellou Dalein d'être très, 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 très vigilant. So wonal très vigilant, ɓe huwa mo muskila hulɓiniiɗo. Jentite ɗo nani, écoutez là. Voilà, heɗitee ɗo. Ini ɓe teepay on tigi de ɓe feƴƴa. Ni, ni, ni ko solution maɓɓe on no. Bonjour, comment ça va ? Ça va, merci, vous-même ? Oui, ça va bien, ça va bien. Tu es où là ? Je suis arrivé hier sur Ah, écoutez. On m'a fait le message, mais je ne savais pas si tu étais à Niamey ou à Abidjan. Écoutez. Oyi, président Côte d'Ivoire o ni, ni, ni. Ɓe ari siri ko woni kon haalude en ligne. Hiɗon jokki ɗi téléphone ji mon ɗon wara warenno e birdi birdi. Si ari le ɓe katti hito ma ngon original. Ɓe nangi, ɓe yahay ɓe ari sira on tigi. Parce que opérateur téléphonique ji ɗin hiɓe tawa e complice. Hiɓe tawa e tawde nangugol yimɓe ɓen. Haray non jama, si on faamaali ɗum ɗon, si on faamaali, ko min haalani on. Ɓe arrêtiray ɗo président Cellou Dalein, ɓe jogito sur chantage. Parce que ɗon andi fewndo ɗo, ɓe waɗi téléphone ji makko ɗi fof sur l'écoute. Honɗum ɓe faalani? Ko juste un petit preuve. Un petit preuve. C'est pour cela je montre ces preuves-là. Si ɓe néglige, ɓe yiyay ko arta kon kadi yeeso. Ɓe ndaara ɓe tawa way, c'est le même stratégie ɓe woni frappude. Jooni non, en artay fii no ɓe woni lancirde non programme honorable Ousmane Gawal on. No yurmi ha, parce que so yimi titiri ɗo balɗe ɗiɗi fii makko, miɗo aanani mo parce que c'est un combattant. Il était bien, himo suusi. Kono no anndi hannde, e hino style maɓɓe on. Parce que leader ɓe fulɓe ɓen, buyno ton, ɓe faamata no piiji ɗin yaarata. Sa haalanii ɓe, parce que an haray alaa goɗɗum, walla haray ɓe minimise ma, ɓe inna non, laisse tomber, tu connais pas la situation. Toute une personne qui vient en profiter, je vais vous dire une chose. Je vais vous dire une chose. Soyez vigilants, surtout les cadres peuls. Les cadres peuls, so wattanaali yila, ɓe ɗaɓɓanay on ayɓe, ɓe lanca fii mon ko yangani ɗon duuɓi, duuɓi. Honɗum woni ɗum? Hannde honorable Ousmane Gawal déjà, menen ɗo si an e Soso ɓen, ɓe waddindiri yo. A sikki a aray ɓaarora men. Marsoyta en. Marsoyta, je vais te dire cela, parce que sa waɗaali fewndo ɗo vigilant, a ardinaali hakkil. Ɗi piiji tati ɗo sa waɗaali ɗi, a yahan ka CNRD seedoton ɗon. Tawaale no yurmi, tawa woni trop tard. Tawaale hannde kadi a yiltitotaako ka ma, a wonata. Tu vas finir. A sakkitoray no Muttar Jallo woni dogirde ni, o suuɗo. Hara le gooto o bonna, parce que mo anndi bonnere makko nden ko trahison. Honɗum woni non ko mi homma waɗde ɗo lerti ji a tati. Sa nani a huttore Alla nani ɗa nana pular. Hiɗa nana pular. Partagez la vidéo pour qu'il puisse entendre cela. So nani o nafitori haaju makko. So nanaali o yi'a kadi lorra mum fewndo ɗo ni ni ni. Fewndo ɗo ni tawo ɓe fuɗɗike yaltinde yimɓe e nder cuuɗi Kankan. Ɓe yaltina ɓe nder ton. Fewndo ɗo ni Telen Kaporo. Hannde ko ton ɓe ari, ɓe feri yimɓe ɓen ka yaasi. Fugu fugu, ka Sosoɓe yaltata ɗon waɗa ambiance. Ɓe yahi ɓe lanci ɗon. Kon ɓe woni basorde ni. Ko wi'ugol a ministre de l'habitat on ko Pullo Fuuta. Jooni non, dans ce sens, sa faalaaka haɓudude e Guinéen ɓe ɓen. Ta ɓe utiliser contre personne. Tu es là pour servir. Sa yaltaali wi'uɗaa jamaa on, an a wonana, an si ko ni a démissionni. Hay sa, mais wallete yalta ka leydi ton. Tu vas sortir en Guinée, ya démissionna. Sa démissionnaali, déjà ɓe waddindiri ma e fulɓe ɓen. Ça, je vais te dire cela aujourd'hui. Kala haalanɗo ma ɓe waɗi, ay nay goyna haaju ma. Tu vas dire aujourd'hui wana haaju ma. Inna no a sokka peɗa, c'est pas ton problème. Mais a yi'oyay, hakkunde e Alla a yi'oyay kadi waɗata hay 6 mois à peu près. Ndara tawa ɓe lanciti fii programme ma o. Très facile. Parce que ino ko ɓe watta ko. Andi hannde, ko ma haalanen mo goonga. Parce que fulɓe ɓen, haaju maɓɓe alaa e leaderjo maɓɓe. Leader maɓɓe, accu maɓɓe alaa. Kamɓe, c'est-à-dire, si perdi, perdi. Muttar Jallo était mieux, hari mo suusi. Ɓe jokki haa ɓe lanci fii makko. On yi ka, hannde Muttar Jallo suusta innugol o wona chef secteur walla chef de quartier. Vous voyez? Hannde Hande Bawuri, ɓen mo yimɓe waɗayno ɗo, mi en ɗo woɓɓe no attaque lan fii Bawuri. Paykun Saare, Bawuri ko nii, Bawuri no naatitiri nii. Hara min ko mi reeni kon kamɓe ɓe reena. Ils voient pas ce que je le dise. Parce que hiɓe monani lan, parce que chaque jour je peux réunir 1000 personnes. Chaque jour je peux réunir de nombreux de personnes. Kamɓe ko ɗum ɓe woni ndaarde, ɓe monano lan, na message ko mi woni ɓe kon jonnude. C'est pas ça qu'il écoute. Hande non, mi alaa yiide ɓe wonnooɓe hekkude. Wiya Bawuri ko nii, Bawuri ko nii. Honto woni jooni? Il est où? Il est où aujourd'hui? Andi onon, c'est de temps que vous regardez, vous regardez, on analyse ta ko arata kon. Ces jours-ci, hari on yaltay, Paykun Saare no yawi Bawuri, hande no hatta yalton wowlo fii Bawuri. Vous avez des projets pour parler de lui? Hino mari, où vos projets? Sikkugol tun ko jooɗagol waɗa birdi birdi, inna kañum ko sadara fu son anda. Donc, cette message alerte, si tawi Usmaani Gawal no jentaade lan ɗoo, ko ɓuri mo kon moƴƴande. Si ari haa tawi yimɓe ɓen yaltinte ka cuuɗi, a anndi a waawataa defandude. Parce que nde ɗon yaltina goɗɗo woo, hiɗon duwa mo naɓande lettre. Si ɗum waawaali wonde, avertison ɓe. Si ɗum waawaali wonde, itton on tigi en ligne, dégageon mo. Hi? Kono onon ko argol tun mooɓa piiji yimɓe ɓen, lanca, bonna, yaayaadu mum, accitira ni. Tan Alpha Condé, ko ɗon o fuɗɗii mi mettutude. Ele hakkunde e Allah mi haalanay on ɗo, à partir de maintenant. Kala ka yawɗo liɓuɗon suudu goɗɗo, déjà haray kanko Colonel Mamadi Doumbouya wonata hande kadi libre dans ce pays-là. O waata yawde kala ko o faala. O waata waɗugol kala ko o faala. Sabuna, o waata yawde liɓon cuuɗi yimɓe ɓen, yaltinon ɓe ka yaasi. On alaa preuve fus, on alaa projet ko waɗoton ɗon. Déjà ɗon anndi taw, hiɗon wullude, on alaa mbuuɗi. On waata gollude. Ko ɗum ittata on ka nder ka fulanki ɗon tawi gon ko nettoyagol saare, lanca cuuɗi. Déjà Kaporo, kanko Usmaani Gawal, o kondanuno ko cuuɗi liɓaa ko. Dibere ka, kondanuɗa. Kindiya, kondanuɗa. Jooni non sa artiraama ɗon kadi an kadi a continue ɗen golle ɗon. Hi, sa continue liɓa cuuɗi on, a sikkude e jama welday. Min ko mi wiyata ma, à partir de maintenant, sa nani ko mi haalan ma kon, sa anndi on wonay ɗon fii liɓa cuuɗi. Wi ka tigi, mi arno ka CNRD fii wallitagol gouvernement on. Ayno mi tawi marchata nano mi faalira non, hey ka tigi acci hakke mi démissioni. Ɗum no moƴƴan ma, kono sa jooɗike ɗon haa suudu pullo wooturu liɓaama. Ko men yaltanta ma ɗon ko hakkunde Allah an tigi ministre yaagal mettitete. Parce que na jooɗagol wiya, kon ɓe woni gollude. Ndaare ɓe no yahi liɓi fugu fugu ni tu, yimɓe tawooɓe, y avait 20 personnes, yahooɓe ɗon, ɓen ɗon wujjata, hiɓe woni ɗon, hiɓe waalo ɗon, hiɓe ñaama ɗon. Tranquille, eh? Jooni ɓe liɓi ɗum ɗon, ɓe accitiri ɓen ɗon ni. Ɓen ɗon yo yaltu wona vagabond, wona bandit, wonira ni, c'est comme ça, c'est tellement bizarre. Jooni non sa yettike ɓe utilisii ma ɗon, a jooɗike ɗon, haa cuuɗi liɓaama. Hi, dans ce sens, tu n'as pas démissionné, a yi'ay problème on. Aroyay ɗo e nder 6 mois. Hi, ɓe itta ma. Déjà ɓe maƴƴinii ma taw fenaande. Yari wiya jama on, an ɗa waawi ɓe waɗande 1600 logement. Ɗa anndi le ɗum ko fenaande non. Ɗa anndi alaa moyen mo rewoton haa waɗon 1600 logement dans 15 mois. Vous avez pas cette preuve. So on waɗi ɗum, ɓe arde ɓe ukkindira ma e jama on, haɓida yimɓe ɓen fof. Tawata hannde sa iwi ɗon, a wonata ministre, a wonata chef secteur, a wonata chef de quartier, tu finiras par finir. Parce que ko ɗum yaltoyta ɗon. Hannde a yii Bantama Sow. Kala ka o wi jama on ko yo dogu, o yaha o jooɗo yo ɓaawo. A wiya élève paresseux. An kadi sa jooɗike ɗon haa ɓe utilisiri ma non, tu es foutu à jamais. A faami? Tawata non hannde, tawata an Usmaani Gaawal mo fulɓe ɓen hoolorno. Mo fulɓe ɓe wiyayno si gorko suusay. Tawata tous les exemples des hommes, on prenait sur toi. Min ko ɗum mi jotto, mi miijito, min na pourquoi tous les cadres peul, wiyanooɓe c'est des intellos, c'est des personnes matures, c'est des intellé, c'est-à-dire yimɓe jannguɓe wiyaɓe no faami. Wonoyay quelque instant tun ɓe yaltana yimɓe ɓen kulle quoi. Tawata no hulɓini, no woni tellement bizarre dans la cité. Donc, annditee ɗo, son sans alliance stratégie mon ɗon, on entre dans le chaos. Donc, wolane honorable Usmaani Gaawal, ko moƴƴani mo ni, si tawi cuuɗi liɓete, o démissionna. Artanen ɗo monsieur Bassir Diallo, ministre de la sécurité. Ndaaree de. Haaju no fokkiti. Ko ɗum min ni on. O gouvernement ɓe, ko gouvernement stratégie fooruɗo. Ndaaree kadi ministre de la sécurité on. Ɗon anndi si cuuɗi liɓaama, yimɓe ɓen yalti. Ko déjà taw, Woodi lanndi ɓe preuve si tawi ko goonga ko mi woni ɓe kon haalande. Y a pas de problème. Ɗon anndi min ko mi woni Paykun Saare. Min kala ko mi haali, a taway preuve no jokki. Min mi haalata sans preuve. Min kala ko mi haali, anndu miɗo jogii preuve de, min na birdi birdiire nden. Min naarugol wi'a ɗum ɗo nii walla nii. Déjà min vidéo ji an ni, ça marche avec des preuves. Avec des preuves. Avec des preuves. Min ko non yaarata piiji an ɗi. Min mi sokka birdi birdi. Min si mi addaniima, mi jokkintinte preuve ɗon yi'a. Si naa ɗum, hino ɗo abbe mi holla on nani, vous allez voir, hein. Vous allez voir. Vous allez voir cela, onon tigi taw ndaaron tawon. Na birdi birdi, hein. Wana birdi birdiire. Ndaaron tawon ɗin piiji ɗon. Jama on no wullude. Mais la réalité, vraiment, il y a Voilà, ça déjà vous allez écouter pour le téléphone que ko président Cellou Dalein no doit artingol hakkil. Moƴƴa, moƴƴa. Moƴƴa, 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 moƴƴa. Sinaa ɗum, haray ɓe yi'oyay ko moƴƴata e nder programme ji ɗi. Heɗitee ɗo. Ɓe arani e dégâts ji fii ɗi fof, ɓe ari ɓe dañi. Wonaa ɗo men ko men yaha, e jaara ko men ñaama, e kino ɗo men e ɓiɓɓe amen, woɓɓe no reeni, woɓɓe no ɓeyni. Heɗitee. Woɓɓe no jogii ɓiɓɓe tato hannayo. Ene ko men woni e waa. Jente moƴƴana non, kono min ni on, si lan haalde huunde, min ko différent, min mi haalta ko mi yaalde, min na hoccagol tun sama e yimɓe. Donc, écoutez attentivement. Wallahi, ɓe wi'uno men ko 72 euros, hannde a wayno. Ɓe ari hanki, e dégâts ji fii ɗi fof, ɓe ari ɓe bongi. Wonaa ɗo men ko men yaha, e jaara ko men ñaama, e kino ɗo men e ɓiɓɓe amen. Woɓɓe no reeni, woɓɓe no ɓeyni, woɓɓe no jogii ɓiɓɓe tato hannayo. Ene ko men woni e waalaade. Ñaametee alaa, cuuɗi alaa, ɓiɓɓe no woodi. Ko ɗo men waali. Ah, Colonel Mamadi Doumbouya. Eh! Eh, no! Eh! An kadi ko ɗum arduɗaa hakkunde ma e Allah. Liɓo cuuɗi. Non. Vraiment, vraiment, la Guinée mal barrée. Laaji la. Jamande la haalana on piiji. On sikkay min ko argo tu waɗa birdi birdi. Non. Regardez cela. Ka mi yiino ɗum ɗo mi tawi no yurmi. Oɗo kadi ari liɓo cuuɗi. O ari, yimɓe ɓen haalnay on, yi'i on sikkon ko birdi birdi. Ɓe wattay Conakry autoroute to abbo tun. Ndaare ɗo, ɗo kadi ari e liɓo cuuɗi. E duniya, écoutez. Ndaare ɗo. 72. Woɓɓe no reeni, woɓɓe no ɓeyni, woɓɓe no jogii ɓiɓɓe tato hannayo. Ene ko men woni e waalaade. Ñaametee alaa, cuuɗi alaa, ɓiɓɓe no woodi. Ko ɗo men waali. Min ko martini lanɗo. Yo ɓe faamu men no miskiino. Eh, miskiino. Ni ni goɗɗo wota naaru fii woni ni accitiraama ni kadi. E ɗum ɗo. Ce qu'on peut dire déjà à l'autorité, l'autorité n'a pas raison d'agir comme ça. Parce que quand on dit 72 heures, les 72 heures là, déjà, même pas 24 heures, ils sont venus à casser les bâtiments des gens, les ateliers des gens. Ils envoient des machines pour nous déguerpir à la force, avec les agents derrière. Donc, c'est ce qui s'est passé. Nous, nous sommes des ouvriers. Il y a plus de 100 et quelques garages ici. Il y a les ateliers, plus de 80 et quelques garages, chaudronneries, menuiseries, et cetera. Donc, toutes ces personnes-là, ce sont des Guinéens qui vivent en Guinée. Mais aujourd'hui, depuis qu'on est venu déguerpir ici à la hâte hier avec les machines, la nuit, il y a plusieurs personnes qui ont passé à la belle lune ici, qui ont passé la nuit ici comme ça. Donc vraiment, si l'État sait que nous sommes des Guinéens, nous ne sommes pas des réfugiés d'un autre pays, on doit nous respecter. Ah, même s'ils ont besoin de faire un travail ici, au moins on nous dit 3 mois, faites ça, ou bien 2 mois, faites ça, ou bien 1 mois, faites ça. Dans 1 mois là, tout le monde peut faire ses préparations dans ça pour quitter sans gâter ses biens. Mais quand on vient brusquement pour aller quitter, on vous fait ce qu'ils veulent vous faire. Donc, est-ce que ça c'est bon ? Et si quelqu'un maintenant te loge dans son bâtiment et te dit maintenant, essaie de te déloger dans 72 heures. Et quand on va à l'autorité, qu'est-ce que l'autorité va dire ? Ils vont dire que l'intéressé n'a pas raison de te chasser dans 72 heures. C'est-à-dire, il faut avoir un délai de préavis, mais ils n'ont pas dit un délai de préavis ici. C'est comme ça qu'on nous avait chassés encore à Kaporo Rail ici. Et Allah. C'est la même chose qui est venue ici encore. Le régime africain, quand quelqu'un vient, il vient pour se venger. Nous, c'est comme ça qu'on peut dire. Parce qu'ils se vengent contre la population. La population qui a clamé pour eux. Maintenant, ils font pleurer la population là encore. Ah. Est-ce que ça mérite d'être les chefs qui vont nous gérer dans le pays ? Fallait nous donner au moins un petit temps, même si c'est à 2 semaines ou à 3 semaines. Hein ? Mais on dit. Ko ɗon sonji on onon Guinéen. Annde, si musiɗɗo mon wulli, wi'on hiɗon wonani. Ko ɗum leydi ndin, hiɗe wayi wa hakkaaɓe quoi. Votre problème mental là, l'égoïsme. Wone ɓaawo ɗon on yi'ay. Min ko haani mi ko ɓee ɗoo woni wullude kon, parce que haray ɗa fempi kama, ɗa sokkaade haara yimɓe ma, ay ko ɗum Guinée. Si mo faala, mo no faala ta maaya la Guinée. Yimɓe ɓe woni moƴƴa. Regardez des imbéciles comme ça qui se comportent comme ça. Ha, yi'a goɗɗo no yaltina e nder suudu. No liɓa ka yaasi. Ko ɗum anndirton onon, on alaa hakkil. Ko ɗum Guinée. La Guinée est loin d'être développée. Ko lamɓe huɗaaɓe tun arata laamu en. Parce que yiɗindira, ndaaru yimɓe ɓe nannanoo kañum, hino wonani quoi. Ma, mi nalta ɓe yaltinɓe. Ko domaine de l'État. Hay so ko suudu ma danuɗa, si tawi ni no faala, ɓe waawi hettude. Kono wata ɓe aru brutalement, ɓe yaltinirani yimɓe ɓen ka yaasi. C'est condamné. Mais yimɓe ɓe yurmetaake alaa hakkil ɓen, kono ɓe comportorta. Tu vois, ɓe pati mum woni ñanne quoi. Parce que conscience man, wanaa yimɓe marɓe yurmeende quoi. Guinéen ɓe buy no woodi, ko ka hunduko ɓe woni yurmeteeɓe. Ka ɓernde, c'est pas ça qui est l'intérieur. Ko ɗum ndi leydi men no baari. Ko ɗum ndi leydi men, ça ne marchera pas. Ça ne marchera pas. Problème ji ɗin on yi'ay arta e ñande o, ɓe aray soofingol soso fullo manin ka fop. Ɗum rewa kaari walla Pierre walla Si c'est à 2 semaines, à 3 semaines. Ndaari. Hein ? Mais on dit dans 72 heures, mais 72 heures même là n'est pas au complet. C'est les agents qui sont là comme ça. Après, vous allez continuer les filmages. Vous allez les voir avec leur machine. Vous allez les voir avec leur machine. Jooni, ɓe mari masinji liɓirɗi cuuɗi. C'est vrai, hein? Ɓe mari masinji lancirɗi ko yimɓe ɓen darni. Mais imaginez entre Conakry, Kindia, l'état de route. J'ai montré sur ma page. Ɓe waawataa ƴettude ɗi masinji ɗon, ɓe yaha ɓe waɗa nouveau ville, telen Koya, telen Kindia, ɓe waɗa nouveau ville, ko argol liɓa ko yimɓe ɓen darni kon. Yimɓe ɓen jooɗo wi'a no, Paykun Saare ko ɗumani, jooɗee ɗon, nde ɗon wulla. Miɗo jooɗi ka salon mum an ɗo, min ko mi waawi ko yaltingol, ça ne me dérange ni rien. Parce que mi sila waawno waɗugol, ɓe waɗitanake ɗum ɗo. Je condamne. Ça, c'est à condamner. Kala Guinéenjo jooɗiiɗo signini. Parce que ɗimmoojo maa no yaltina e suudu ndun, suudu liɓa. A taway no muusi, hino metti. Regardez encore des stratégies. Je vais vous montrer des choses très graves dans ce pays. No yurmi ha, parce que andi e la Guinée, a andata ka wonɗa ñande yaltuɗa e la Guinée. Les jours que tu sors en Guinée, tu vas voir. Les jours que tu vas sortir dans ce pays, tu vas dire, eh, e nder leyɗe aduna Allah ɗen fop, alaa ka goɗɗo liɓante suudu, ɓe ronka mo jonnutude goɗɗum, walla ɓe yaltina ma e hoore teddungal. Kono ko ɗum waɗi si mi wi'i, si Honorable Ousmane Gawal wattanaali yila, ɓe raɗɗoto mo. Et puis mi haalana on e hino arde. Mi haalana on ɗo cuuɗi ko wona liɓeede tawata non ɗon ko étage ji. Ɗon non, ko ɗon woni ko wulata kon. Ko ɗon woni tawata bus wullay kadi. A, ni, ɗo ko sama kala ni goy, ça c'est le début. Ɓe ndaaray woni si marsay. Jooni non pire no arde. Andi ko ɓe innata kon à partir de maintenant. Ko woni kon ka sera geeci fop Tawya. Haa Lambanji. Haa Sonfoni, haa Kobaya. Ɓe inna jooni ɓe hettay ɗin domaine ji ɗon fop. Sabu honɗum? Fii yo ɓe yeeyutu entreprise ji arayɗi ɗin. Parce que hannde, ko ɗum inni on, l'État ne galère pas. Mi wolani on haala min on, si état on tampi ko population on wullata. Ɓe yeytay terenji ɗin, ɗin entreprise ji faaleteeɗi argol installoo e nder leydi Lagine ndin. Jooni non tawata ɓen ɗon ka faaletee ɗon ko maa ɓe yaha ɓe liɓa ɓe jonna ɓe. Parce que état on alaa ka rewroya. Parce que ɓe imposi jooɗagol ka laamu. Vous comprenez? Jooni non ɓe ara ɓe traça ɗum no fof. Déjà ɓe waɗiino décret. Ɓe wi'i taw wo hannde kadi kala yeeyitaaɗo e takko ndiyan ɗan taw on tigi soodu. Ɓe waɗi on décret kamɓe CNRD. Ɓe aroyay non kadi ɓe wi'a jooni ko titre foncier. Parce que ɓe darnuɓe ɗo cuuɗi ɗo fof. État na tan Dumbuya ɗum ɗo yeeya. C'est pas le temps de Dumbuya. Dumbuya har tawi ɗum ɗo yeeyaama, baayaama. Mais ɓen baayi ɓe ɗum no e nder Lagine. Yeeyi ɓe ɗum ɓen. Y a des préfets, y a des sous-préfets, comment on appelle? Y a des chefs de quartier, y a la maire. Ɗi cuuɗi ɗo ko darna no gasa haray Dumbuya naataali ka armée. On faami ne? On faami? Règlement de compte wonɗo nder ton non ton. Ko yo on faamu taho, ato Dumbuya arde cuuɗi no liɓeede. C'est ça que d'abord les gens doivent comprendre. Moi, je défends pas Dumbuya, hein. Mais ato Dumbuya arde hari cuuɗi no liɓeede. Pourquoi? Pour quelle raison? Pour quelle raison? Ah, Dumbuya ko lebbi tati walla nayi jooɗii ɗo. Donc, Dumbuya taw Lagine problème. Ça soit clair. Ça soit clair. Mais ɗi piiji ɗo ko maa ɗi litte yaltingol yimɓe ɓen ka nder cuuɗi liɓirani ɗum hay si ko Dumbuya o ina nanna mal. Ça ne marche pas comme ça. Population wata imposade hoore ɗum ɓe wuurira non. Ça ne marche pas. Piiji ɗin. Donc yimɓe ɓen, on ƴetta esprit hene sikkon ko ɗum vanzorto goɗɗo parce que ko yimɓe tawɓe ɓerɗe mon ɗe wana yurmeteɗe. Sina ɗo an sa yii neɗɗo no yaltinede e suudu, jaraɗa jala ɗum. Mère Alpha Taran, welcome. Jara tawata, tu peux dire quelque chose. Moi, regardez, hein. Lagine fof yondaye. Mi haalani on ha, si Dumbuya moƴƴi, nafa e Maninka, nafa Soso, nafa Pullo. Si Dumbuya waɗi ni, en fof men kadi yondaye, ay ko ton wonɗen. Min de layya goɗɗo no ina Lagine ko ni walla ko ni heɗe. Fugu fugu ka lanca, ko Pullo wulli. Hein? Andi on, c'est-à-dire, Lagine, ko ma jama on taw, Allah soofina en ha wonen nokku gootu wonen ni. Ni. He, Allah puucina en ha yiɗindire. Habbe no arde, nde ɗen seeda yo. Haray haaju no ton. Haray haaju no nder ton. Sabuna Guinéenɓe ɓen, c'est-à-dire, il prend des choses, il met sur les gens. Ma ɗum ta goɗɗo inconscient jooɗo wona contre ko goɗɗo wullinte. Ha? Ça te serve quoi? Ça te donne quoi? Tu gagnes quoi dans ça ko goɗɗo wullinte? Ɗum rewa, min hannde si mi Sosojo no wulla fii no yaltina e suudu. Ça me fait pitié. Si mi kadi Pullo, même chose. Parce que sa ƴawi e vol, iwrungal Lagine, a taway ton Soso, tawa Maninka, tawa Forestier, tout le monde. Mais fii on nu enen ko en betta dans cet niveau. Ko ɗum he, hay goudron waɗa Lagine ndiyan ɗan jasay mo. Hay goudron jasa Lagine, ndiyan ɗan jasay mo. Parce que yimɓe ɓe moƴƴa. Yimɓe ɓe moƴƴa. Hay goudron waɗa Lagine, o waɗa hara ko goudron wonɗo on dernier. Faɲɲitere yana e jasa ndi goudron on. Parce que, c'est-à-dire, si leydi moƴƴay, ko ɗo. C'est ici. Si leydi ndi moƴƴay. On faami? Hannde no woodi wonɓe piirude fii ta cellula mo on vuvu'a. Fii on non, empêchugol tun hoore mum. Des personnes haineuses, ranclées. Ndaare ɗo hannde, bandiiji kadi ittayɗi yimɓe sadaka. O yii, les gens sont comme ça, wolanay ɓe goonga tun ɓe na yenni ɓe. O yii jama, regardez ko, o yii ko ni ɓe yahata ɓe bonnira min de quoi. Vous comprenez? A wolanay ɓe goonga tun ɓe notti ma insulté. Honno mi yennu ma, mi yuma honɗum? Va te faire foutre. Ko ɗo yiɗa goonga, c'est ça votre problème. Eh, sister am Fatou. Mi wayrima. Allah addani on bandiiji Lagine kadi hirsayɗi yimɓe. Allah addi bandiiji. Hee! Awa, jama, na ko Alpha Condé wiyayno on kon corona? O wiya on, na, ɗo na corona e Ebola. Allah addi bandiiji jooni e nder leydi Lagine ndin kadi, ɓen ɗon ko yimɓe ittata sadaka. Hino ɗo preuve on. Partagez la vidéo, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Allah addi bandiiji jooni hirsayɗi yimɓe waɗa ɓe sadaka e nder leydi ndin. Hari on anndi tan Alpha Condé ko flagrant. Tan Alpha Condé ko flagrant ɓe waɗayno. Jooni non ɓee ɗo ɓe addi kadi bandiiji ittayɗi yimɓe sadaka dans la cité avec des vidéos preuves. Tawata goɗɗo yeddata bandiiji ittayɗi yimɓe sadaka ari e leydi Lagine ndin. He? Awa en naati e muskila non. Hari, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Partagez la vidéo, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Hein? Partagez vidéo on aduna on yi'a. Ɓe addani en bandiiji jooni. Nangay ɓe yimɓe kadi ka nder taksiije. Naɓa. Dorooga ɓe, haɓɓa ɓe, taƴa koyɗe e enɗi e juuɗe. Ko ɗum ɗon luttunoo Lagine. Min ni on yonda e leydi Lagine ndi, ça va nous coûter. Jooɗe wi'on ko Sooso, Maninka. So on ittaali esprit haine ka hakkille mon, problème Lagine on wona problème men gooto. Sikkon ɗum ko pullo tun, walla ko ni a miniki a sooki. Min mi artii goy. Donc geetooru an, télé marsa e walla Facebook marsa. Jooni non ɗin piiji ɗon arii kadi ka leydi men, yikkoy ko yaani no jooɗii no sinngino non. A anndi, wone ɗon on anndi, sikkon ko birdi birdi jokka. Ɓe irsa en, ɓe itta en sadaka, ɓe jonna jinnaaji maɓɓe ɗin. Fii laamu, on anndaa fuy. On yaali goy. Habbe yi'on. Habbe yi'on, piiji yurmuɗi no arde. Piiji yurmuɗi no arde e leydi ndin. Heɗito ɗon ɗo, ay oɗo ko Pular woni yewtude. Hande kala kadi jentiɗo ɗum ɗon, tawa yurmeende naata e piiji men ɗin. Jama on ko ma sanza. Terto ɗon esprit haine. Oɗo ko heɓi kon o sonnaajo ɗo, forestierjo no waawi heɓude. Maninkaajo heɓa. Pullo Fuuta heɓi. Ko tout à tour. Ma en ɗo heɗo ɗen. Mettez le cœur, s'il vous plaît. Bombardez-moi le cœur pour les jaloux, c'est Nana ici. Iɓe monani lan, parce que o Paykun Saare ndaarete. Hakkena ko ɓe monani mi kon. Wo ko karamoko yaagal waɗi haa miɗo ndaare. Ndaare ngayngu. Ndaare ngayngu. Donc, dans ce sens, les gens qui m'aiment pas là, il faut quitter. Sa yiɗaa lan tout simplement, yaltu, yaha, yaha ka yiɗuɗaa. Facebook no njandi ɗum no wawi wa continent. Facebook no wawi wa continent, musiɓɓe. Continent, a yahay naata haa ndaara haa ka faalɗaa o. Hattal. A ndaara e Facebook, itti bimbi haa ki yontere lewru lannata. Si mi welataama, ay Allah waɗi na min tun. Kono onon on yiɗay goɗɗo tawte kadi, hay so yii mo njandara ɗo moni, ɗum moƴƴa. Tagaɗo sa yiɗaama ko ya seeku. Waɗa heɓi seeki, mi yiɗaama zannan mannar. Kono mi yiɗaama mi iwata ɓaawo ma. Ɗum moƴƴa. C'est pas bon. Sa yiɗa goɗɗo terto mo. Si mi mettitiima, terto lan. Kono an a yiɗa lan, a tertotaako lan. Non, ɗum no hulɓini. Sibilisa. Sibilisa. Donc, sa sibilisa, a wondata e jama on. Si sa sibilisa tun, tu peux pas être avec tout le monde. Sa sibilisa, sa ala teddungal, a yatta e jama on. Kono an ɗa way tun a huɗa ɗo quoi. C'est pas bon. C'est pas bon. Partage ne la vidéo, on va aller. Ndaare ɗo haaju jama, ɗum ɗo kadi hewti Lagine, ko ɗum ɗo luttuno. Yo Maire Alpha Tara, écoutez ɗo, heɗon ko yurmi. Heɗitee ɗo. Ka mi nanno ɗum ɗo hanki ɓernde an nden no yurma. Écoutez. Itti encore cinq, ɓe seli laawol ngol, ɓe nangi laawol goo. Woni e, min wonaa toon mun yaade ko Carrefour Conteneur. Ɓe inni jooni minen naata mun yaade ko Son. Waɗanee lan cœur, bombardez le cœur, s'il vous plaît. Ɗum ɗo ko Lagine woni waɗde ko e na nokku goo. Lagine, e koto, kon no wayi? Hiɗa e jam? Ɗa humpitaade a jay. Ndaare ɗum ɗo jooni de, ko nder Lagine. Continue, heɗitee ɗo. He, la ilaha illallahu Muhammadan Rasulullah. Ɗum ɗo kadi hewti Lagine. Tan Alpha Condé ari ɗum ɗo ala. Cité encore cinq, ɓe seli laawol ngol, ɓe nangi laawol goo. Woni e, min wonaa toon mun yaade ko Carrefour Conteneur. Ɓe inni jooni minen naata mun yaade ko Sonfoniya, wonaa Koda mun yaalde. O jaabi, a jooni dare, min mi jippoo ɗo, mi ɗaɓɓa oto goo. Kono ɓe inni mi ɗaɓɓude pilaas ka ɓe gaara. Kono kanko mo reeni, laawol ngol no hentii fey, ɓe faalaa daraade, ɓe waawi daraade, kono ɓe jaɓaani ɗum ɗon. Ɓay o faalaama sonkugol, goɗɗo e bandeeji ɗin ka rewta ton de, ƴetti musuwaaru, joƴƴi mo ka kine. Gila ɗon, tigi tigi on hakkil ɗen boni, o taani. E Allah. Haray ko ɗum ko sifani ɗimmooɓe amen ɓen, awa e aseweere nden 10 février 2022. Kanko Fatimata Jaariru Bari, o holli haray ko o finoyi, tawi neeɓi ko e suudu ndu lanninaaka. Tawi kadi o anndaa ko honto e aduna on o woni. Haray ko o yi'i ɗon kon non, ko ko hulɓinii e ko ŋalɗini mo. O yi'i ɗon tere yimɓe, ɗum no saakitaa ɗon foppo. O holli o haray hoore goɗɗo goo no wenngaa ɗon, nden no taƴaa no wenngaa ɗon. Haray ƴiiƴan ɗan no yuɓɓaade awa e siyowal ɗon. Ngoya senngo to ko koyɗe no taƴaa ɗon. Ngoya senngo ko juuɗe no taƴaa ɗon. Ko ɗum kanko Sonna Aja woni ko sifi. Haray non ɓe nangu oo ɗoo na'i mo nden nokkuure ɗon ɗe, a, wo ɓee ɗoo gone maɓɓe ɗen ko yeeyugol, taƴugol tere yimɓe yeeyita ko. Surtout e ɗum ɗon, himo hooli woɓɓe ko ɗum woni golle ɓee ɗoo ɗe. O holli kanko ɓe ɓe na'i mo ɗon ɗe, ɓe ɓortuno mo haa laaɓi pos. Awa woɓɓe nangi koyɗe, woɓɓe nangi juuɗe, awa goɗɗo jogii hoore nden, tawi ɓe faalaa mo hirsude. Ko nder ɗum ɗon, ɓay ko Alla woni ko waawɗo jogii on, karamokoojo maɓɓe on, on ɗon ari fewndo ɗon. O ƴetti juuɗe makko ɗen, o ukki nder tankowal ka ƴiiƴan ɗan woni ɗon. Après, o sulmi yeeso sonnaajo on, tawi mo janngude ɗon e piiji maɓɓe ɗin ɗon. E ɓeyde kon, e maanaa fetiji maɓɓe ɗin. E nder ko janngaɗen ɗon kon, haray o ƴetti nde tintorgal, ndaarorgal, e maanaa o firti yeeso makko ngon. O woni, a, tigi tigi on, accitee o debbo ɗoo. Si on ɗum, oo ɗoo ko juuɓe tun o mari. Kadi, haray himo mari ɓeyngu kadi ko sowiiɗo. Si on hirsii oo ɗoo, lekki mon kin, kono ko hiwde mo fof, kin ɗon ɗen bonay. Ko ɗum Madame Diariou woni ko holli. Ko banneeji ɗin, tawi tigi tigi on ɗi faalanooka jaɓude ɗum ɗon. Kono ɓe ni haa jooni, ɓay ɓe ngaɗaa mo hirde, kono non ɓe yana e makko e ɓe doola mo. Nanee de. Karamokoojo ni, he, ko min holli on, oo ɗoo, si on meemii mo, wanay on ninse. Ko min non ko on accitu mo. Goɗɗo ɓe ni o haa tigi tigi on ɓe yangotaako, ɓe nanga, ɓe adda mo haa ɗon. Ɓe accita mo ni hara bone ɓe heɓaali e makko. Ko on saa'i karamokoojo maɓɓe on he, mi yeetike on, kala ko waɗɗon oo ɗoo boni, ɓuri ɓe fannude, lekki mon kin on fof, lekki kin wonay ko boni. Haray ko on saa'i ɓe acciti debbo on. Ɓe ƴetti téléphone makko on, ɓe sotti mo, ɓe sansi e profil makko on ka Facebook, ka WhatsApp, ɓe yaltini ɗon tigi tigi on piiji añiiɗi ɗi gite suusataa ndaarugol. Heɗee de. Awa ko e nder ɗum, ɓe haɓɓi gite jiwo on, e debbo on kan Madame Farmata Diariou Bari. Awa ɓe na'i mo haa e télé ma Jibril ka on ɗon de. Ko ɗon woni ko ɓe uddito ton, ɓe liɓi mo ɗon, ɓe feƴƴi e takko ka yimɓe hoɗi. Haray non, o jamma on arta e mo ɗon de. Awa, ɓe na'i mo ka sandame, ɓe okki mo taw o ñaami, o yari, o hecci hakkille, on saa'i non, ɓe ƴetti mo, ɓe naɓi ka gendarmerie, awa, kilomètre 5. Ɓe tawi ɗon officier jo on, on ɗon, awa, ɗaɓɓiti mawɓe makko ɓen, awa, colonel jo on, walli mo, ɓe wi'i ɗum no woni ɗon de, haa mawɓe makko ɓen ari, e ɓe humpondiri e makko. Hay ko ɗum woni ko feƴƴi e hoore oo sonnaajo ɗoo de, haray ko Alla woni sabu, woni mawɗo on woni sabu haa tawata oo ɗoo heddaaki ɗon de. Hay non kanko sonnaajo on holli ɗum ɗoo gooto maraano dadda fii honɗum, oto ka o ƴawi ɗon wonaa oto personnel, wonaa oto fumé, ko taxi, wano taxi ɗuɗɗe ɗen fof. O waataano miijaade wondema ko bandiiɓe woni e oto ɗon de, ɓay jamanu jende ɗum ɗon, haray o torike non laamu ngu ɓe watta yiide e siga ɗi golli fii dandugol jamaa on ko ko heɓi ɗoo de. Wala musiɓɓe, woɓɓe wo ɗum ɗoo si ko goonga. Partagez la vidéo on. Kono ko yimɓe ɓe wona attaqueede kon ka laawi entre Mamou Kindiya. Ɗum non ka, on alaa yiide ka. Entre Kindiya, Suugeta. Ko yimɓe wona attaqueede felle. Ɗum non on alaa yiide. Lagine kala wano ɓee moko baaɓe ɗoo. Hiɓe waawi jooɗaade yeeso caméra, ɓe yaltina image maɓɓe, wi'on ko fenaande, goɗɗo no suusi waɗde ɗum Lagine. Hii? Ɗon sikkude ɗum no waawi ma, hee? Lagine, Lagine jooɗe croissant bara, waɗon ni, waɗon ni. Si innon pullo yiɗaa mani, hee, nde ɓee no accita en yi'ana e hoore men. Laaɓana en pos. Onon on yaali otooje wona ɗen felleede ne? On yaali otooje wona ɗen sunneede ne? On yaali kadi ka journalji ka wona wowleede ton, awa ɓe attaque otooje entre Mamour Kindiya ne? Ɗum non on yaali? Si on yaali non, non on yaali, si on yii non, oui, on yii. Vous ne voyez pas cela? Ko ɗum tampini Lagine. Lagine a yi'ay ɓe mboddi no sakko nokku goo. Ɓe ama hen ndi soppataa, ndi alaa ñiiƴe. Ko tuma ndi soppi ɓe o ɓe no hee taw si o daɗay. Donc, dans ce cas, Lagine leydi no wondi e problème fewndo ɗoo. Hara naa ka état ton tun. Ɗum no hulɓini en. C'est tellement grave. C'est tellement grave. Piiji ɗin no feƴƴude. Haray non jamaa mi anndintinno on kadi fii ɓe arnaqueur ɓe fewndo ɗoo. Addaaɓe Lagine. Ɗoo non mi faala yo on partage na vidéo moƴƴa parce que buy no wonde victime. Kono non waɗi, no, woɓɓe innay hoolaaki koy, parce que kala ko woolanɗaa ɓe, ɓe hooltaa, ko non Allah tagiri ɓe. A musiɓɓe, haray jamaa Lagine on no woni victime e piiji tan ɗi mi hollata ɗo hannde. On anndi jamaa on ɓe yiɗi l'argent facile e nder Lagine. Kono wiyetee l'argent facile, kamɓe kala, c'est-à-dire ko occasion. Kala ka ɓe heɓata occasion, hiɓe yiɗi. Guinéenjo no yiɗi occasion, no yiɗi heɓugol ko wiyetee kon, c'est-à-dire ko heɓi wo hara o yangaaki, ko hara ko moyen yangi. Ko ɗum wiyetee travail facile quoi. Guinéenjo ɗum no wala ɗum ka wonki mum quoi. Hara kañum kala ko heɓi e no yiɗi, hino faala, parce que kañum yiɗa yangagol. Anndi ko Lagine yiyata, jeune jo inna min mi wonata manœuvre, min mi wonata mécanicien, min mi wonata ferrailleur à béton. Kañum quoi no bungi quoi, ko non Allah tagiri ɗum quoi, no manti. Ayne, inna kañum koto mum no Australie, koto mum jaaja mum no Allemagne, walla menen ko Stétoua. Tu vois, c'est leur rêve ça quoi. Anndi tun on accay non hakke. Kono e Allah no addani kadi bandi anndi ka yiɗa ɗuma wo, parce que on anndi piiji ɗin. Ka yiɗa jamaa wo ɓe mari stratégie ji tawooji ɗi stratégie ji ɗon ko stratégie médiocre. Anndi ni buy sikkay ɗo min ko mi jokki kon ko puyndan kono hay la weltani on ko wawɗon commentude kon parce que ɗum ɗon kadi ko golle quoi, vous comprenez? E rugi mo Alpha. Awa ene ɗo anndi wo ka piiji ari walla adday kadi piiji tedduɗi watta ɗon. Hannde e nder Lagine, Allah addani ɓe stratégie. Kono o message ɗo hino tampinde jamaa o. Mi heɗintinna on exemple on kadi, mi anndintinna on kadi heɓuɓe, noddulan ɓe heɓi, min kamɓe waɗi. An a anndaa goɗɗo. O nodda ma, o inna ma ya waɗu koddu ka téléphone ma, Orange Money, heɓa million. Hi? E Maître Amadou Bela, giɗo an, o ɗaynata lan lan, big up ma. O wi'a ma, a heɓay koddu mbuuɗi ka téléphone ma, et puis o walantama mbuuɗi sama kala goy. Anndi tun si ka miilaaɗo, hakkille ma ɗen voyage, an ko mbuuɗi reenuɗa. Ndaaru ko ɓe on ma huuwude kon. Écoutez là, parce que hannde min ni on e dimanche je ɗen. Haray miɗo ga, piiji ɗi mi addanay on piiji. Piiji no e nder piiji. Heɗiteeɗo nani. Allô ? Oui, bonjour monsieur. Oui, oui, c'est bien moi. C'est mon deuxième numéro. Non, oui, oui, c'est bien moi. C'est mon deuxième Non, non, ça va se faire, hein. Non. Accu taw, partagez vidéo ma hen. Partagez nen vidéo ma hen. Partagez ma hen. Remontez la partage. Déjà, on a 654 partages. Partagez au moins avant qu'on va finir. Moi, je demande seulement par vidéo 1000 partages. Ko feƴƴi kon dow ton fof ko bonus. Min ko 1000 partages tun, mi humpa. Mi faala e vidéo ji an ɗi fof. Chaque vidéo 1000 partages, ça m'a suffi na buy. 1000. Déjà, on a un nombre. Tan waɗu gañanendi. On a déjà 657 partages, s'il vous plaît. Anndi, ta aña. Ɓe waɗooɓe birdi birdi, sikka kañum ko blogueur, walla ko anndi e jamaa, ta aña musiɗɗo ma on. Mo ma on no wayi, wo no wayi. Mo woni fort. On faamine? Hay ɓen bloki ɓe mi ittay fii ta ɓe mono. Parce que mi yiɗa goɗɗo mo nana la, hey, ta mono. Waɗu doy. Sa saboti la miɗo jaɓi. Nin ko kalifiiɗa law wosi miɗo anndi na ɗum. Haray ko original. Kono jama, miile moƴƴa, miile fallay. Hi? An goɗɗo nodda ma ka téléphone wi'a ma waɗante 20 millions. Ko honɗum gollanɗaa mo? Honɗum waɗanɗaa mo? Honɗum jonnuɗaa mo ñaami? Hi? Gine en fiimataa, yarataa, kono buy no ɓuri dorooge. Si naa ɗum nde goɗɗo no wolna ma piiji, ardin hakkil. Ta wattu hoore ma feetuɗo. Hi? Ta wattu hoore ma goɗɗo ko wola ma o, tu prends ça à niveau. Hi? An ko goɗɗo wola ma o, tu as pris ça en sérieux. Tagaaɗo kañum kadi ko yo ardin hakkil. Hara naa kala kon ko haalanaɗaa, hi, tawata an a ƴettay. Hi, an goɗɗo inna ma waɗante mbuuɗi ka téléphone. Hey, partage ma yandi tertoɗaa ayɓe ɓen. Hi, ayɓe ɓen nini ɓe moni. O e diri. Donc, ene ɓe ɗo nani. Voilà, je vois les partages. Merci, on évolue dans la cité. Voilà, le nom. C'est ça. Eh, non. Kala mo pullo mettiti ko huɗaaɗo. Kala dartiiɗo pullo, a yi'ay hakkeeji mun ɗin. Pullo ko original. Ko pullo yiɗata ma toona ma ɓura ivoirien jo ka réseaux sociaux. Pullo Fuuta. Ko ɗum e min ni e yimɓe am ɓen. Je vous embrasse. Hii. Billahi wallahi tallahi ne si pullo fempima bulore andu ko asiye ko kurwa e ko. Honno ɓe innata ɗum? Korondele bulon, o seerete a tawa a yaata. E Allah, Allah tami jombu kanɗo. Sabu na ɗum haray ko ɓiɓɓe kaanuɓe. Wota, jooni fof rondoto janɗe. Yala, awa mayen, ko ɗum e min miɗo ɓaawo mon ngoy. Ɓe haɓɓiti ɓe sennday lan e yimɓe am ɓe. A sikkay kamɓe hollindiri men. Hi, alaa ko ɓe fenaali e hoore men. He, Paykun Saare no boni. Hi, Paykun Saare mo, ko ñiire wootere manki. Nde kay le mi wattay nde mawɗo. Hara si miɗo jooɗii ka telewal gara no feeti fuu. Ta gooto monano gooto. Nafata. Hi, ko goonga kan tun ñawndata temmeeje ɗe. Regila ma nantondira. Voilà, écoutez attentivement ici. Voilà, voilà. C'est ça. Déjà, no jama ɓe timminay jooni min partage men feƴƴa. Holla ɓe piiji ɗi. C'est ça, ngaña nen ndi alaa e nder mum. Mo kala e, ɓe wi nen kalber dihal. Ɓurɗo ma on no ɓur ma, hay si ko neene gooto ma. Donc tu vas respecter. Si Allah ɓurni goɗɗo, a wi o ɓurataa ma, hakkunde Allah a yangoto. Si Allah inni tun kaari ɓurii ma, a wi o ɓuraa ma, jooɗo heɗoɗaa. Si marɗo e mo maraa, si nangi haajo a annday. Ay sabu na marɗo ñawlotaako. Ka ñamaande dewtondiri wonde ko birdi birdi. Mo inni mooroto goggore mum moori o tokka meesi ɓe fotata sukundu geray. Sabuna, mo inni ma kanɗo e labaaɗo no fota, accu haa yaadu fokkite, walla haa fuɗɗe suɓeede. Nafay, a annday ko mbo ɓuri oya. Ko wi kon e pular wo kanɗo e labaaɗo no fota, ko fiita kanɗo on mono. Hee! Kono a moni. Awa diru. Ma en ɗo heɗito ɗon. Miile, miile yangay tagaaɗo. Heɗe ɗo arnaqueur jon. Kon wiyete arnaqueur. Kon de innete arnaqueur e pular. Arnaqueur ko kalabante ka ko janfante. Nego men Alpha Taran, kon woni ɗum. Kon sendindiri kalabantejo e arnaqueurjo. Parce que mi sikki kalabante ko ƴoƴuɗo ka. Kono wiyete arnaqueur e pular, arnaqueurjo. Ko ɗaynowo, parce que arnaque e ɗaynugol wana gootum. Ko janfante ka, ko janfantejo wiyete arnaqueur. Nenen bari kon ɗum moniɗa, ko moodi ma banti ma. Kala marsude. Si tawi ɗo ɗa weela, aɗa wawi men haalande, sabu na mi annda an kon to e wuruɗa. Ka yiɗa yinkoy koy wono moni. Mi annda on ɗum moni ɗon. Ko janfante woni kalabante ne. Ha? Janfante. Janfante, ok. Defeyan toon. Defeyan toon. Hajja Aysatu Jallo, ɗum ɗon koye français. Ko defeyan. Jama on jooni ɓe wolay anglais, ɓe wolay haalaaje ɗen fof, si pular on jooni e yejjiti en. Malgré ɗe mari wiɓe ko lamɓe pular, ɓe winda deftere pular, hay fu si ɓe waɗa. Janfante, aa, janfante ne. Ko oɗo wo, ko fultu faltajo. Hakkunde pular no compliqué haalugol koy. E yo ko fultu falta. Janfante. Détourneur. Non. J'aime bien. J'aime bien, des fois, on doit faire des sujets, des débats ouverts, wolugol pularji feetuɗi ara, sa haali ɗum ɗon ko jiɓi liɓi, ɗum ko mboma mi addanta en ɗon. Eh Allah. Ok, on va écouter cela, c'est sincère. Tawata yimɓe ɓen no heɓude victime e mum. Si neɗɗo noddiima ka téléphone ma, hara on haldida fii kaalisi. An e makko, on alda rendez-vous. A tanƴinaaki goɗɗo hollete walla addante mbuuɗi, ko ya heɗito ɗo ndaara. Si siga ɗum heɓi ma ka téléphone ma, ardin hakkil. Heɗitiiɗo nana. Oui, bonjour monsieur. Oui, oui, c'est bien moi. C'est mon deuxième numéro. D'accord. Oui, j'ai pris. Étoile 144, étoile 4. Étoile 2. Dièse. Étoile 144, étoile 4. Étoile 2 dièse. 2 dièse. Oui, oui, c'est ça. Oui, 67. Oui. SIM 1. Ok, ok. Oui, attendez. Oui, j'ai envoyé. Oui, oui, oui. Générer un code, oui, oui, bien sûr. D'accord. Oui, bien sûr. Oui. J'ai vu, monsieur, j'ai vu. D'accord. J'ai confirmé. Oui, bien sûr. Oui. D'accord. D'accord. Oui, c'est fait. Oui, oui, le message est venu. Oui, oui, oui. Bien sûr. Ça commence par le 10. 92. 71. J'ai pas compris. Oui, oui, oui. Je vais dicter. C'est 2, 2, 5, 3, 0, puis 3, 0. Oui, oui, je dis 2, 5. 2, 5, 5, 1, 0, 0, point. Oui. C'est ce que je dicte là, c'est ce que je suis en train de dicter. J'ai 25 100 000 dans mon téléphone. 25 millions. Ok, 2, 5, 1, 0, 0, 0, 0, 0. Oui, ça fait les 25 100 000. Si, il y a point, je vous ai dit point, vous m'avez dit de continuer. Écoutez-moi, vous allez citer le nom un à un. Oui. On arrive au point, vous me dites après. Ah, d'accord. Il n'y a pas de problème. Ok. 2, Oui. 5, Oui. point. 2, 5, oui, point. 1, Oui. 0, Oui. 0, Oui. point. Oui. 0, Oui. 0, Oui. 0. Oui. C'est ça. Il n'y a pas point. Ya, bon, c'est fini. Oyi, awa jama, si siga ɓee ɗoo noddii on, onon fulɓe ɓen, tan waɗu ko ɓe wi'i on kon de, haray ɓe faala wujjugol mbuuɗi, si no e compte mon. O yi'i no ɓee ɗoo woniri nii ka. Donc, piiji ɗin no hawni jama. Ɗun ɗoo fow no feƴƴude e hoore yimɓe ɓen, ɓe fanka. Fulɓe Fuuta no heɓude e nannditayɓe e mun. Si ɗun heɓiima, ta fanku. Ta fanku de, sabu na ɗii piiji ɗoo no waɗde ka nder leydi men nii, la Guinée, ah. Na fenaande, parce que ɗon anndi, nouveau société ji arɗi ɗin, ɓe jonnataa yimɓe ɓen détail ji. Ɓe arataa ɓe inna jama on, "Ah, ko nii yaari, ko nii yaarata." Ɓee ɗoo non nini nii, ɓe salike la Guinée. Woɓɓe ɓe ƴetta ɓe 25 millions ka kontuuji maɓɓe. Woɓɓe ɓe ƴetta ɓe ko ɓuri ɗun. An dey la Guinée a waɗay fond bus e nder compte Orange Money. Ayi, donc kala hendiɗo ɗi appel ji ɗoo, ko ya ardin hakkil. Sa ardinaali hakkil, e hino ko ɓe on ma huude kon, ɓe mooɓa kala ko woni ka compte ma. Ɗun non si a halfina, walla si ka business man, haray a perdi poson. A yettata, musiɓɓe wonɓe la ndaarude e yaada e piiji ɗin, annde kikkide kadi, ɗon anndi piiji ɗin no yahaade moƴƴa. Haray ɗon anndi fewndo ɗoo, e ɗi fotooji ɗi mi hollata on ɗoo, haray ɗon anndi, la ilaha illallahu Muhammad Rasulullah. Ɗon anndi oo ɗoo ko premier ministre jo ari Lansana Conté ni. Ɓe namo Kobone Camara. Ɗun kay no hakke kankan ni. Haaji no la Guinée. Ndaare haaje Usmaani Kaba fow, hiɓe jinda ton gere laamu. Ɓe jindude. Ɓe kañum kadi hino jooɗii no haɓɓitii ko maa ƴetta laamu ngun e junngo Dumbuya. E hino ɓe nini ni ɓe yahi Kankan. E hino ɗo, ɓe ɗi bandiji ɗo fof ɗon anndi ɗi ka. Kowine Camara o, ko wonno ministirjo Lansana Conté. On faami? Donc, nini ni kamɓe kadi hiɓe Kankan. Hiɓe Kankan, woy ɓe jonnindirde juuɗe. Hiɓe jonnindirde juuɗe, ɓe ndaara si ɓe waaway yiilude Colonel Mamadi Doumbouya. C'est pour cette raison, hanki mi waɗi vidéo, mi inni, ah, Colonel Mamadi Doumbouya, yo ardin hakkil. So ardi, anndi ko ɗum waɗi suuɓa min nay pression on, ko yen wattan yila. Pression on, ko feƴƴunoo kon 2010, wata feƴƴu fewndo ɗo. On anndi on to piiji ɗin boni, kaka tawata Sékouba Konaté tourni, Dadis Camara haa o waawi mo ukkindirde e Tumba. On anndi musiɓɓe fulɓe, si lan haalande on, na agent on ndaaroton. Ko ko mi woni on kon yewtude e analyse an on, ko ɗum duwa ɗon ƴettude observon. So en suɓan, mi jaɓali e waɗu pression e hoore Colonel Mamadi Doumbouya, je connais la cause. Fewndo ɗo ni, kamɓe leader ɓe ɓen ton, ɓe ɓe annduɗon ɗa. Hiɓe dogude yaada haa Kankan. On faami? Ɓe wi'a, "A, jooni ko ni, si fulɓe ɓen laamike en ko ni, ko ni." Jooni non ɓe faala kadi ukkugol pression e hoore men. On faami? E hoore men, fii en wonu yimɓe opposiɓe. Fop kala ko ari ara ɗen opposi. Dans ce cas ɗen annduno si tawno ko Dadis Camara organise no élection on en 2010, ko Cellou Dalein gañi, o jonnayno mo. Kono ndaare Mali Gaz ko ɓe waɗi kon. Ko ɗum min ni on, ɓernde nafata fus. Ɓernde ko yiyoton ko tappa ɓernde faamina kañum no ɓuri yimɓe ɓen ko birdi birdi. Si en ardinaali hakkil, ɓe etoto ton ko kamɓe ton koye tappata Dumbuya na enen hay en tawetaake. Hay en tawetaake, si en wattanaali yila, ko Ammara Kamara o waylitata Colonel Dumbuya. Ɓe rewna mo ka ɓe rewni ɗon Dadis ko feƴƴino kon 2010, ɓe organisa élection, ɓe jonna on neɗɗo mo ɓe faala. Ɓawna tagaaɗo, ko ƴoƴuɗaa o, ko haɗaanoɗaa. Fewndo de finata, a anndata. Jonne ko kamɓe antuuri mo. Ko kamɓe wondi e makko. So on wattani yila, kala ka Colonel Dumbuya yaltata, a taway Ammara na ka koyngal makko. Sabuna kamɓe ɓe faalaaka Colonel Dumbuya organisa élection fewndo ɗo, Cellou Dalein hendo. Honto ɓe rewi? Ɓe rewno tawo e innugol âge limité. Ɓe tawi ɗum marsata, eɓɓetaake. Ɓe tawi ɗum ɗon marsata. Jooni non ko stratégie hombo ɓe woni waɗde? Ko ndaarugol si ɓe waaway écartude Dumbuya, ɓe jonna pouvoir on Ammara Kamara, o organisa élection, o jonna Ousmane Kaba walla Lansana Kouyaté. Ko ɗum waɗi min on piiji ɗin ko vigilant. Si en kellantaama ko en croise bras, acciden ɓe. Ay, ɗen anndi ko abbiɗen ɗon. Hiɗen abbi ɗon. Ɗon le no arde. Woɗɗataa kadi. Parce que si gerdi ton tun yaltay. Dans ce sens, ɗon anndi piiji ɗin fuɗɗike telen ton. Oy goy kamɓe ɓe jokki. Oy ɓe rewde ka gundo. Rewe ka gundo si Alla jaɓi. Ɗo na 2010 ni. Kala ka yawɗon men filmay yo. Kala ka tippuɗo, photo mon yaltay. Si ndi liwlitaaka e hoore population o. On watta ɗo gundo, walla e non ɗo rewde ni rewon ni. Ko ɗum fewndo ɗo ni, piiji ɗin. Ko yo jamaa on wattu yila moƴƴa, ta ɓe huuwu oo ɗo ko ɓe huunoo kon Dadis. Parce que si ɓe tappii mo tun, wallahi, billahi, tallahi. Si ɓe anndi exemple, mi jonnata woni, exemple. Si ɓe tappii ɗo tun Dumbuya. Ɓe waawi mo tappude goy, tout est possible dans la vie. Hakkunden e Alla, ko mo hooliɗaa on, ko on détournata ma. Directement. Min mi hoolaaki ɓe de. Idi Amin e on no wiyetee Ammara Kamara, ɓe ɗiɗo mi hoolaaki ɓe few. Ɓee le, ils sont capables de tout. Hiɓe waawi organisude parce que ɗon anndi ɓe faalano rewde e laawi goo waddindira taw Michel Lama e Colonel Mamadi Doumbouya. Ɓe ari ɓe provoqué ɗum en. Ɓe yaltini hay yimɓe wi'uɓe Michel Lama no feeti, Michel Lama no nawni, Michel Lama no traita, Michel Lama no accita. Nini kadi, les personnes qui étaient emprisonnées, Ali Kamara, waɗuɓe mission ɓen, na e Colonel Doumbouya soki ɓen. Kono aroya yaltugol. Aroya, o anndi piiji ɗin, c'est des moments qui vont venir. On a, he, no, la ila, he, ɓe no boni. Piɓe no halka. He, he. Kulaaru ndun kono ndu ƴawri o Alla wirtiri ndu. Billahi ma en tun. Oyi ɓe waɗuɓe mission haa nangi Alpha Condé. Ɓe waɗuɓe ɗum. Koy pay koy nanga koy ɗon soka. Ɓen fus bonna. Mais ndaare ka ɓe rewi, parce que ɓe andi ɓen ko piliyeeje taway ɓe, si ɓe fokkitanii piiji goo, ɓe empêchay ɓe. Ɓe rewi reweteeɗe ɗen fof yo ɓe soku ɓen. Piiji no feƴƴa Lagine, Dumbuya naniray ɗi no nanirton ɗi ni. Ɗum no a tan Alpha Condé, c'est-à-dire ka ɓe waɗi mo ɗon taw. Ko ay kanko taw mo jiɓi andu, he, pouvoir siga ɗum fota. Laamo ɗaare ka yaata o pinkawi no iwtiri ɓaawo ma. Miijito tun an e hoore ma. An ka yaata o mayde, ko yimɓe ɓen dogata kon, an ɗum no sappi ma. Hakkunde Alla. Kala ka o, ndaare tun, kala ka o yaata pinkawi no ɓaawo makko. Hari ka kasarde komba o jotto. Min inni o yewtoto. O wona ka oto. Jon non ɗo, so wattanaali ila ɓe manipulay mo. C'est-à-dire hannde taw, ɓe resisi waddindirgol mo e fulɓe ɓen. Kanko Colonel Doumbouya. On mission maɓɓe ɗo resisi. Vous comprenez ce que je vous dis? Kamɓe wonɓe ɓen ɓaawo makko, ɓe waɗi manigance. Haa tawata taw Guinéenɓe ɓe waɗi dutte e hoore makko. Tawata ñande ɓe faalaa mo nanngude o, Guinéenjo gooto yaltata. Mi anndaa si on faami ko mo, he, ɓe no huɗa. Ɓe no huwude piiji Lagine, ko sa jooɗike tun a aynitiiɓe, tawa ɓe ɓe mara solution gollugol leydi, kono solution bandiyaagal. Ɓe waawi de, number one, manipulation, stratégie sur le terrain, hiɓe foori. Anndi neɗɗo on no arda, Dadis Camara ka o ari, kanko o haaluno direct, o inni ko 18 mois o wonata o yaha. Ɓe tawi ɗum arrangaaɓe. O wi'i e nder on 18 mois ɗon, Alpha Condé présentetaako Lagine. Ɓe ndaari e nder on 18 mois ɗon, no ɓe tappira mo, fii no ɓe préparora. Oɗo ari no wi'i transition o ñande kala faala yaheede, yahete. O inni problème alaa. Kanko o ƴettiraali laamu ngun fii jooɗagol. Ɓe rewi reweteeɗen taw fop, ɓe stoppi mo fii taw wowlu. Kanko Colonel Mamadi Doumbouya, écoutez ce que je vous dis, hein. Anndi on, yimɓe ɓen no gaa kono ɓe reenaa ko woni kon feƴƴude nder ton. Ɓe stoppi mo fii taw wowlu, ɓe ƴetti Amara. Ɓe waɗi mo porte-parole à la présidence. Honto yiiɗon ɗum haa hannde? Haa depuis aduna on taga, honto yiiɗon porte-parole de la présidence? Mi lanndi on tun, jama. A yara onon ɗon janngi, ɗon faami, on haylike e leɗɗe. Hannde oy goɗɗo no wola place lanɗo. Min hari hannde mi yi'a. Ko Lagine mi fuɗɗi yiide ɗum, mi jooɗi, mi waɗi, min, porte-parole de gouvernement, lanɗo on ko mboboojo. Ko mboboojo laami, parce que ɓe anndi. Kono ko jiiɓuɗon kon on yaray ɗum. Ay kon ko wonɗon jiiɓude ɗon. On jooɗoto yariron ɗum no jiiɓirɗon non kadi. Yaron hakkunde e Allah. I, ono, mi lanndi on, parce que yimɓe ɓen mi nanay ɓe neɗɗo, menen meɗen renseigné, meɗen anndi kon feƴƴude to. Wallahi on annda. Lanɗo no wayi wa boobo. Kala ko wi'ɗaa, anndi taw, sa laamike taw, ka jooɗɗaa o ɗa huli. Ka jooɗiɗaa o ɗa huli. Vous comprenez? Hannde ka o woni ɗon taw, ɓe itti a yewtere e junngo makko. Et puis kala ka o yaata o wowla, ko maa ɓe winndana mo. Sinaa ɗum min mi sikki, porte-parole de gouvernement on ko gooto duwa wonde. Min mi sikki ɗum ɗon ko gooto. Kono porte-parole de la présidence, ko hikka goo mi nani. O Amara Camara nominé porte-parole de gouvernement. Min mi, ok. Min mi anndaa ko fii honɗum e. Mais tawata hannde kadi na président on wowlata. Miijitee kadi, y a une porte-parole de CNRD. Elle s'appelle Colonel Aminata. Fopp no anndi. Y a déjà trois porte-parole. Ɓen ɗo fof ko wowlayɓe. Ɓen ɗon fof. Jooni non min ko arinimmi jooni, anndi e hino ka on. Ari haa ɓe tawi jooni si ko Dumbuya wowlata, kanko fenaande alaa, parce que ko militaire. Ko o wi'i kon, c'est l'engagement. So ndaari hannde, hay joueur ɓe Syli national ɓen ɓe suusaali artugol ka leydi men. Parce que ɓe anndi parcours ji makko ɗin, ko dangereux. Aywa, ça va. On faami? Jooni non ɓe manigansi ɗum ɗon, ɓe ittii mo taw, hara naa kanko yaltata wowla. So ndaari wano hecci hanki, donc, ko kanko Amara Camara wonno wowlude. Ɓe jaɓaali colonel on wowla. Parce que de, Kanko o faalaama wolangol Guinéenɓe ɓen, hey ka tigi, on va organiser les élections, on sannay. Ɓeya faalaaka ɗum. Jooni non, souci maɓɓe on, c'est comment éliminer Cellou Dalein. C'est pas aujourd'hui, hein. C'est depuis temps Dadis Camara, depuis 10 ans, hiɓe ndaarude comment éliminer Cellou Dalein. Et cela, tout le monde connaît. L'histoire existe. L'histoire existe. Comment éliminer Cellou Dalein? Cette parole était dite par capitaine Moussa Dadis Camara. Comment éliminer Cellou Dalein? C'était les stratégies. Les stratégies manipulées, e no ka ɓe rewri. Ɓe inni tawo en ndaaray kala wowlayɗo fii Cellou Dalein, on va essayer de stopper la personne. Ils ont pu récupérer Mandiang Sidibé. Hannde si mi yimɓe ɓen no inna, Mandiang Sidibé, je suis étonné. Bien sûr, on wonay étonné. Parce que ɗon anndi, vivre dans la pauvreté, wona digne, c'est pas facile. Mandiang Sidibé, il était piégé. Sans savoir la source claire. Sinaa ɗum o iwataano France si o annduno ko non woniri. Vous comprenez? Jooni non tawo, ɓe jonnu Mandiang Sidibé espoir. O ari. Son arrivée en Guinée, il n'a rien dit. O yii ɗo ka Ibrahima Diallo yewti. O wi'i, "Ah, menen men ƴettaama, men naɓaama e nder suudu. Jogitiiɓe pinkaaje no darii, hulɓini men. Wi'i men ta men wowlutu fii FNDC." Ɗum ɗon naa min haali, ko la Guinée o haali ka. Kanko Mandiang Sidibé hannde, il est obligé de faire. Hay so o faalaaka, il peut plus. Donc, demandez à Mandiang, est-ce qu'il a son passeport? Demandez-lui, est-ce qu'il a son passeport? Et il y a des Guinéens qui pensent que c'est à cause de vous, on ne donne pas le passeport. E hino ton hannde ministreɓe tawɓe jogaaki passeportji mun ɗi en, actuellement, ils n'ont pas leur passeport. Ɓe jogitaaki. Woɓɓe jogitiiɓe passeportji mun ɗin ko passeportji expiré. Ils n'ont pas leur passeport. Demandez-vous pourquoi bientôt un mois et demi, il n'y a pas de passeport. Et pourtant, il y a des passeports stockés en Guinée. No woodi? Onon lanndaaki fii ɗum fow. Piiji no feƴƴude nder ton. Tawata hay ministreɓe goo faalanooma yaade, kono ils n'ont plus l'opportunité. Ils n'ont plus comment aller. Ils n'ont plus comment se déstabiliser, comment laisser quoi, en fait. Hiɓe jooɗi nii, hiɓe faalaa anndude ko honno ɓe yaltirta e ko ɓe naati kon ɗoo. Jooni non nini nii, selon e hiɓe sikkude, ɓe waawi waddindirde fulɓe ɓen e laamu ngun. C'est-à-dire, e hino ka naataa ɗoo. Enen en yi'ii ko yiɗen kon. En retirike, hiɗen jooɗi, ɗen heɗitii ɓe. Kamɓe non ɓe sikkuno, awa si tawii hannde o change stratégie makko on, haray fulɓe ɓe yalta e manifesto ka hoore laawi ko woowi kon. Ko ɗum ɓe habbino stratégie maɓɓe ɗon, Alla waɗi e nder communication on, marɓe ɓen hakkil faami, jooɗi croiser bras. E hino ka ɓe rewri sikkugol a ɓe déstabilisay Cellou Dalein. Ko ndaarugol kala wowloowo fii makko, ɓe récupéra mo. Ɓe ndaara kala journaliste wonɗo actif, waawnooɗo ɓe déstabilisude, ɓe itta mo. Ɓe récupéri ɗon buy, wano o inneteeɗo Ceerno, wano Moussa Moïse, wano Mandiang Sidibé. Kono on koye woni kondanude Mandiang. Parce que on anndaa situation on la Guinée ton. Aujourd'hui, il fait des rôles. Ko combien de fois depuis Mandiang nomina? Ko laabi jelu o wowli? Qu'est-ce qu'il a à dire? Qu'est-ce qu'il a à dire? Rien absolument. Si ɗon wattani yila, hay Ousmane Gawal so noddaama ka média, o calculay ko o haalata kon. Parce que nini ni, je vous dis, il y a un téléchargement en cours. Il y aura neuf ministres limogés. Neuf. Ɓen ɗon ɓe ittay ɓe. Ko ɗon non doute on arata. Ko ɗon non Colonel Mamadi Doumbouya ɓe formanta mo ayɓe. Ɓe o anndaa fii mum. Ɓe créana mo des ennemis sans se rendre compte. Parce que ɗen, ɓe etike taw haa ɓe itti confiance yimɓe ɓen e makko. Ɗum non taw ko une grande erreur. Hannde yimɓe marnooɓe espoir foppo e makko, ɓen ɗon désespéré. Déjà, sa ƴetti hannde, je vais dire 90 Guinéens, 90% ont désespéré. Avant, nous avons l'espoir sur lui. On avait toute la confiance. Notre programme, on comptait sur lui. Hari ɗen rassuré makko à 100%. Et pourtant, avant cela, on a mis alerte. Innuɗen mo yo ardin hakkil, yo rewru ni, yo rewru ni. Mais depuis quand il a changé il y a 2 semaines, sans se rendre compte, il veut récupérer sa popularité. O ronku. Kala ka o yahi hannde, c'est désespéré. C'est-à-dire, c'est une déception dans son cœur. Il sait même pas de quoi s'adresser. Jooni non kadi ɓe naɓude mo e super dangereux. Ɓe waddiniri mo tawo e culture on. Liɓugol fugu fugu. Parce que ɗon fuu sala ko ɓe waɗa ɗon ni, ni, ni. Rien absolument. Si ɓe lanci ɗon, y a rien. Déjà ɓen ɗon kadi heɓani mo heen. Ɓe yaha jooni kadi ɓe lancoya Kankan. Ɓe waddinira mo e ɗon ɗon. Ɓe lanca non un peu partout dans la capitale. Ɓe waddinira yimɓe, c'est-à-dire c'est mettre doute sur lui. Ko ɗum waɗi souvent, ɓe wi'i gaño, ta martin mo haa, kono ta ɓannu mo e ma. Addu mo haa ka salon joɗɗina. O humpe ko woni ka nder chambre ma. Ko pular non woni ko mi yewti. Fulɓe ɓen kadi woni ko mi haalani. Heɗoɗen ɓe. Ɓe geray goy. Ɓe geray. Fikku fakku waɗay ɗo. Ɗon anndi ñande goo, Guinée News, ɓe wanno article. On faami? Ɓe waɗi article on, ɓe wi'i, o e nder Camp Boiro, tiirji ɗiɗi waɗi. Gineyenɓe ɓen anndaali ko honɗun e tir waɗi ɗon. Hannde buy no ton. Ko maa marsa, maa ɓe yaha. Piiji ɗin no jiiɓondiri e nder leydi ndin. Pouvoir on wanaa légitime. Na légitime. C'est-à-dire hannde, hiɓe faalaa jonnugol durée mandat maɓɓe on. Ko haa honde tuma ɓe wonata. Jooni non ka woni ɗo tawa à partir de 24 mars. Haray communauté internationale on e national e CEDEAO e ko nanditata e mum suspenday gouvernement militaire on Mali. Haray hannde kadi ɓe reconnaissaaɓe comme gouvernement. On faamine ko huunde wonde grave woni arde. Si la Guinée, si ɓen ɗon suspendaama, la Guinée kadi haray no habbi même chose. Ko ɗum waɗi si mi wi'i piiji ɗin ɗo no ukkondira, hino jillondira. No taw on, ko maa jaɓon ɗin piiji, woɓɓe faalaaka yo Sellu laamo. Ɗum on waawataa e ronkude yiide siga on comportement ɓen yimɓe ɗon. Hay fulɓe goo, no woodi tawata ɓe yiɗa. Hannde non, kon ɗum Colonel Doumbouya walla yurmirde, il a pris un engagement. Et cet engagement, ko engagement wonɗo fort. Ko honɗum woni Guinéenɓe ɓen faamaali? Colonel Mamadi Doumbouya den, c'est un franco-guinéen, franco-américain. On faamine? C'est-à-dire, ko ordinaire. C'est ça d'abord le problème. Et hannde, je vais dire cela, Américain ɓe ɓen no jonni espoir président Cellou Dalein à 100% ko kanko laamoto la Guinée. 1000%. Et aujourd'hui, je vais vous dire cela, les gens qui veulent entendre ou pas, ko sûrement hannde leader ɓe politique luttuɓe ɓen Afrique ɗo, France ko Cellou Dalein hoolori ka zone africaine ɗo. Ko ɗum waɗi si min ni on, an tawaɗa min mi tawaaka ɓe lammina e Cellou Dalein. Le temps viendra, vous allez voir. On yiyay. Na min ko mi haalata kon, waɗata Cellou laamo. C'est-à-dire, le moment est venu, il faut qu'il devienne président. C'est-à-dire, votanaa mo, a votanaa mo, wonanɗaa mo, a wonanaa mo, yiɗuɗaa, a yiɗaa, tu veux, tu veux pas, c'est le moment qui est venu. Il y aura aucun empêchement. Aucun empêchement. Et CNRD anndi ɗum. Hannde, sa ƴetti Lansana Kouyaté, au niveau international, il n'a pas cette relation. So ndaari, mi nani yimɓe ɓen no inna, e Lansana Kouyaté, o ko ni e ni. Depuis o arti la Guinée, ko hombo arti, ko diplomatie hombo yahi ka makko? Ko ambassade wonɗo la Guinée hombo yahi ka Lansana Kouyaté? Aujourd'hui, sa ƴetti wano o wi'eteeɗo Sidya Touré, ko njelo yahi ka makko? Personne. Il y a personne qui va chez lui. Personne. Et maintenant, c'est en réalité, vous allez voir souvent des diplomaties, c'est Cellou Dalein. Les Américains, l'Angleterre, l'ambassade de la France, l'ambassade de Russie. Pourquoi Cellou Dalein? Demandez cela. Et aujourd'hui, je remercie président Cellou Dalein d'une façon très franc. O waawi jooni gardude hunduko makko kon, o wowlanta yimɓe ɓen ko o jokki kon. Sabu na il était tellement, tellement séquestré et empêché. Tellement séquestré, empêché. Anndi si a yangike, a yanganike huunde, a heɓanay nde élan. Wo si ko mi nawnuɗo, on annday. Min ko mi haalata kon mi nawna. Min ko réalité tun. Partagez vidéo on. Hannde Porto ɓen, ko ɓen lamminta goɗɗo Afrik ɗo o ñiiɓa. Kala no faalirɗaa e no yiɗirɗaa. Et dans ce sens, hannde ɓe anndi ɓe waawataa mo empêchude. Ay non ɗum, ɗum no juude maɓɓe. Ko ɗum itti hannde, mi toroto kadi président Cellou Dalein de se méfier au téléphone. O reeno ko o haalata kon ka téléphone-ji. Hannde o waɗi acte noble. Hari yimɓe ɓen no faalaa waɗugol conviction, polémique entre makko e oya, e Mamadou Sylla. C'est ancien chef de file de l'opposition. O mo reedu mum fotata ni, Mamadou Sylla, be mi holla reedu makko ndun no fotata. Fii on anndutu mo. Si mi yi'i Mamadou Sylla, mi feƴƴintaa ɗo foto makko, kono mi feƴƴinay ɗo e huunde wootere fii on waaw mo anndutude kanko Mamadou Sylla mo mi woni on wolde fii mum. Si mi waɗi non goɗɗo jali, mi yarlanaaki mo e Mamadou Sylla, o mo reedu mum fotata ni. Ni reedu makko ndun fotata ni. Be mi holla on. Mamadou Sylla mo reedu mum fotata ni on. Mi anndaa si ɗon anndi mo. Be mi holla on. Reedu makko ndun ko ni fotata. Mi anndaa si ɗon annditi mo ɗon. Jooma Ergine. Chef de file de l'opposition o. Min ne wota on jalu ka. Mi jonna woni exemple. Mamadou Sylla. Min ɗo min kam mi yiyata mo ora rendu no heewi tef. Haray o haaru, mi anndaa si ko jawdi o. Ay non. Anndi wonde ko maa mi jalna on seeɗa. O yaafoto. O anndi reedu Mamadou Sylla ndun ko ni fotata. O faami ka. Donc, dans ce sens, ɓe faalano waɗugol birdi birdi e hoore programme makko on. Ɓe faalano waɗugol birdi birdi e hoore programme makko on, kono sans se rendre compte. On faami? Ɓen ɗon, ɓe faalano yahude ka makko. Waɗa ɓe polémique kanko e président Cellou Dalein. Hannde non, mediyaaji ɗin fop lannditi. Ko sabu on ɗum o yahitani ka Mamadou Sylla. Hannde ko ɗum ɗon woni ko aanini ɓe. Anndugol ko honɗum président Cellou Dalein e Mamadou Sylla yewti. Ça, c'est les enquêtes beaucoup. Ɗum ɗon no maapini ɓe en réalité. Hino aanini ɓe, hiɓe faalaa anndude kadi ko honɗum naɓi ɓe ka Mamadou Sylla. On faami? On anndi Mamadou Sylla, o yalti, o haali fii Air Guinée. Sabu na ɓe alaa ko ɓe kataaki ndaarugol ko honto ɓe rewranta président Cellou Dalein. Alaa ko ɓe kataaki. Ɓe rewi reweteeɗe ɗen fof hannde fii ndaarugol si ɓe heɓay ka ɓe tuuninira o mawɗo men. On faami ne? Alaa ko ɓe ketaaki. Jooni non ɓe faalano yahugol ka Mamadou Sylla, ɓe ukkindira mo e président Cellou Dalein fii Air Guinée on. Kono anndi Mamadou Sylla kanko, ka o yi'i Cellou Dalein wo kala ko o moni aray iwi, parce que Cellou Dalein no wela mo ka ɓernde makko. Ɓe aray ɓe pompa mo ɗo haa e tan Alpha Condé. Ɓe pompuno mo haa o yalti ka média. Mi holli on no reedu fotata non. Ɓe pompi mo haa o yalti o wi'i hannde kay ta Cellou Dalein wowlu fii makko. Awa ka Air Guinée ɗo kadi, ɓe faalano mo engageude, kono document no woodi. Document on no woodi. Ɓe ndaari ɓe tawi marsata. Marsata, alaa ko ɓe ketaaki. Ɓe rewi reweteeɗe ɗen fof, ɓe tawi c'est impossible. Ça peut pas aller. Jooni non ɗoo ɓe anndi kadi Air Guinée on marsataa ɗoo. Ɓe ketike haa ɓe ronki. Hino ɗoo goy piiji ɗin, je vais vous montrer cela. Vous allez voir. Ɗum ɗon non no aanini ɓe, ɗum ɗon no aanini ɓe moƴƴa moƴƴa. Ɓe faalaa rewde reweteeɗe ɗen fof. Ukka yimɓe ɓen e on birdi birdi. Kono, e nder bawgal Alla ngal, marsaali. Mamadou Sylla, Mamadou Sylla piiji ɗin marsiraali no faaliraano. Donc, ko yo jamaa on anndu, piiji ɗin, c'est loin d'être fini. Comme j'ai pas retrouvé la vidéo, lan anndi mardi kikiiɗe, mi waaway on yaltinande on vidéo ɗon, ndaaron mo. Hara musiɓɓe atto e waynondirde ɗoo kadi, hiɓe yaltinoyde ɗoo photo Alpha Condé, mo mi hollata ɗoo jamaa on. Photo tawoowo, on photo ɗon kadi yimɓe ɓen no duwa anndude fii makko. On photo Alpha Condé yaltoyoowo ɗon, ko yo jamaa on anndu ko photo neeɓuɗo. Parce que hannde si ɓe tawoyii panique on ɗuuɗi, parce que fewndo ɗoo ɗi min ni on, au sein de CNRD, y a un panique total. Jooni non panique no arde. Jooni non fii tournugol hakkille jamaa on kadi. Jamaa on heɓa ko hilno. Ko mi toroto taw jamaa on mi anndintinna ɓe. E fii Alpha Condé on, hiɗen duwa waɗde ɗum dans le passé. C'est-à-dire, ko Alpha Condé huuyen kon en yejjitata. Mais yejjiten si ɓe haali fii Alpha Condé, hara en tiiɗinaali fii ɗum. Donc, dans ce sens, il y aura une photo qui sera délivrée dans la semaine. No gasa non si mi yaltini ɗo photo on, ɓe ronka mo yaltinoyde. On faami? Ɓe ronka yaltinoyde photo on, ɓe inna bon, ay yimɓe ɓen anndi, parce que piiji buy, si meɗen haalude haray no ampeesude ɓe waɗugol no ɓe faalirtee non. Haray no ampeesude ɓe moƴƴa de faire ce que on le dise. Voilà. Si ɓe yi'oyi ɗum ɗon, ɓe taway no ampeesi ɓe yaltinoygol kon ko men haali ɗon. Ay, ɗon anndi piiji buy meɗen nde men sakkindoo ɓe, tawata ɗin piiji ɗon hino tampina ɓe. Donc, ɗin photooji ɗo ɗi mi hollata on ɗo, déjà, c'est une photo déjà qui est là, que je vais vous montrer ici tout de suite. Vous allez voir, on photo ɗon ɓe yaltinoya ɓe non Alpha Condé, il va bien. Eh, ala. Hara non ɓe faamaali. Hara ɓe faamaali de. Parce que, oy déjà o photo ɗo, ɓe yaltinoyay mo, fii innugol jamaa on, Alpha Condé no Arabie Saoudite. Haray o iwi Dubaï. Habbe mi holla on ɗo déjà. Il y aura des images là qui est là déjà. On yii, ko ɗi photooji ɗo woni ko ɓe addanoyta on dans la semaine. Voilà. Voilà. Oy déjà ɗo ɓe yaltinana, on yii. Si ɓe yaltinoyii ɗi, ko min tigi yaltata démenti sa ndaare moƴƴa. Déjà ɓe yaltinani, ɓe fuɗɗike on yaltinande photooji. Tawɗi ɓe nawa Alpha Condé himo e nder Dubaï, himo garda hara ko ɗuma ɓe gardi mo. Je vais vous montrer ces images. C'est des anciennes images qui étaient depuis 2020. Ko 2020 woni ko image ji ɗin waɗa, tawata yimɓe ɓen humpitaaki hari fii majji. Kono on waaway ɗi yi'ude ɗo tout de suite même. E ara ton ngaali on. Lagine ngal ɓe woni fallirde ngal marsta. Ƴakka, hoccike kono cikkaaki. Hoccike kono cikkanaaki ɓe. E zone Lagine on. Yeah. Je vais vous montrer cela, vous allez voir. Ces images qui seront là. Voilà. Déjà, ino ɗi ɗo. Voilà. Là, vous pouvez pas voir cela comme ça. Attendez. Je vais vous montrer ça vite fait. Ɓe yaltinana on ɗo image ji bus, soi-disant que Alpha Condé. On yii ko ɗi ɓe yaltinanoyto on ɗo. Ɓe yaha on Alpha Condé no Arabie Saoudite. Il va bien. Je vais montrer déjà des images qu'ils vont montrer encore, qui sont déjà sorties. Kono ɓe taw marsata. Holla on ɗi ɗo. Vous allez voir. Voilà. Voilà. On yi déjà. Déjà, onon fof ɗon anndi ngi doloki Alpha Condé ɗo ka. Vous avez reconnu? On anndi ti ngi doloki makko ɗo ka. Ngi doloki waw ngi wa leppi. Ɗon anndi fewno ngi sooda ka, a tawata Alpha Condé ko ngi tun mari. Ngi doloki nannditay ngi e leppi on. O e déjà ɓe yaltinde fotooji ɗi ɓe nawa Alpha Condé no garda. Doloki makko nannditay ngi, ngi e leppi. Mi anndaa so anndi ko ɗum min no président Cellou Dalein mi yiɗaa o watto siga ngi doloki. O yii doloki ngi no nanndita e leppi. Mi anndaa si ko leppi firsinaa ɗum. On annditi doloki ngi ka. Ɓe yaltama ɓe yo. Ɓe yawa Alpha Condé no watti ngi doloki. En Dubaï, oy mo garda. Quelle malhonnêteté c'est là? Hi? Hi, on annditi ngi doloki makko, waw ngi wa leppi ka. Ka o yehi wo ko ngi o wattoto kanko. Kanko o sansata. Donc, menen, on wata men manipulirde o ancien image. Ça ne marche pas. Kono jama, mi yewta on ɗo seeɗa. Non, non, non. Ko ɗum ɓe woni yaltinande jama on ɗo ɓe oy mo Turki. Oy mo Dubai, on ɗo Dubai, o mo garda. Kono ɗon ngi doloki ɗo. Sinaa de haray kanko usine on ko kanko moƴƴinanta o couleur ɗo. Ngi doloki ɗo, de ngi ɗo men annditi ngi nani. Ɗon, ɗon ayna mi fenu. Ngi doloki ma nannditay ngi ɗo e leppi. Ngiɗo Monsieur Alpha Condé. Ngiɗo men jaɓaali tonton Timboji. Hakkunde Allah ɗo, o birdi birdi ɓe ɗo. Ɓe ɗo, ɗo yalta feetina jama quoi. I, ngi doloki makko nannditay ngi ɗo e leppi quoi. Ngi doloki makko ngi men anndi fiimu. Ngi alaa ko naati daali e ngi jama. E no ara ɗo innugol jama o imo waɗa birdi birdi. Ah, ɓe ɗaɓɓe doloki ko watton mo. Ɗen vestiije ɓaleeje kadi, hannde kay so yaltini fotooje ɗum en, men jaɓata. Ah, yaltingol ɗo mo waɗi vesti dane, vesti bule o, so wattike ɗum jaɓata. Jooni meɗen faala yiide Alpha Condé nde mo yalta hara ko veste jaune. Voilà, watte mo veste jaune. Watton mo veste jaune. No sikkude, mi hannde mi yaali Alpha Condé no waɗi veste jaune. Jooni so yalti ɗo tawi na veste jaune, mais inna o wuura. À partir de maintenant, ko veste jaune wattoton mo. O birdi birdi mon. Kono he, acce hakke. Mi lanndo on jama. Ay, ko ma wowle. Min no mi wowlata, kono ko ma mi wowla. Mi yiɗo goɗɗo, mi ndaari haa mi annda sina Kolda Bunñi o woni. Walla Dabompa. Parce que si tawi o ko Amérique woni o no horii de. Ay, mi haalna jama on souvent. Min ni o wanaa yaadu woni haaju. Sa yahi e leydi, tawi ton ko kaŋŋe jama hoccete, si ɓernde ma nden waalaaki, marsita. Mi holla on ɗo goɗɗum seeɗa tun. Ay, ko ma haale, ko ɓe woni fenayɓe ɓen. Ka birdi birdiire. He? Bonjour la famille. Kunno horani mi de. Hey. Jaloux, la maman des pauvres. Qu'est-ce qui se passe? Wallahi. Il y a quoi? Min mi ndaarima haa. Kono ɗa hori dey. Malgré an ka avion rewɗa, kono no mi hiruma ɗo ni, j'ai pas apprécié. Ɗa hori de. Laaji la, aya e mbeelu. Ndaari moƴƴa nani, hey. E woyi. Vous signalez mon direct. Oh, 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 jooni jama on ndaartaama goy. Jama on signalata e. Jooni ay no ko waaju suno maako. Jooni t'es devenu zéro. Woyi. Ko on mo signalata ma, signala ma fii on no. Hakkunde Allah ko mi ndaari kun ɗo, min mi woyi. Hannde kadi ami yaltina forme on, parce que ni, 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 ɗa wawi on mbeelu puucu ngu. Adama, c'est toi ça? Eh, hiɗa, ay mi yima lawide ko Koña Bunji wonɗa. Na Amérique de. Hakkunde o horike de. Ndeysaan, no yurmi. Jooni so o defaali o ñaamata. Ñande goo mi annditi ko wi'a, "Min mi defata, miɗo mari gollayɓe." E woyi, ay fii aduna ka. Ay fii aduna Amérique on. Sa defaali a sokkotaako. Kono ɗa hori ne. Ih, mi ndaari mo haa min ni on jama. Aduna ko doy, na gere. Aduna ko doucement. En direct. Hey. Ko mi annditiri mo o, ko ñiiƴe. E woyi. Horii dey. Ko anni. Bonjour la famille. Bon. Je peux signaler le direct comme ça. Oh, hombo signalata ma jaaja. Jooni jama on ndaarata ma e woy. Min numa e. Hari ko Sellu Dalen. Anndi ko ni jama on ndaarayno ma ko yeɗuɗaa ko. Sellu. Ee, Sellu. Ko ɗum ɗon tun. Jooni jama on ndaarata. Kono ko mi torto ma, si ɗa yiɗani miñan ma janngo. Terto Bala Samura. E, a annditaani mo hakkunde ma e Allah. O si aduna waajike ma. Si aduna o waajike ma. A taway hino waaji. Ko ɗum ɓe wi'i accu ka Allah, si goɗɗo geriima terto mo. Si Allah yoɓii mo, ndaare hannde. Ndeysaan. Ka mi yiinoo kun ɗoo ko yurmi lan to. Pas 10 ans, 5 ans, on sait jamais où les enfants. Le bien, tant que tu peux le faire, il faut le faire. Le mal, tant que tu peux éviter de le faire, évite de le faire. On sait jamais dans la vie. Ka, eh? Soignez le peuple. E woy, e woy, yo, e woy. He, Allah, Allah nangii ma. Ayo, yo jama on accide e Allah. Allah no yoɓude ma ɗoo ko yoni. Tawi ko ni won, ngurndan ma woni yaarde. Ni? Haray a yurma lan kono a yurmi. Je te jure, je te parle sincèrement. Yande yay ndaaritoɗaa. Ye clandestin o moƴƴa. Hey. Amara. Dadis a enfermé le papa de Amara. Hey. Dadis est venu. Hey. Amara aujourd'hui, il fait partie des hommes forts en Guinée. Et si demain les Ali, on ne sait pas, 10 ans, 5 ans, on ne sait jamais où les enfants. Le bien, tant que tu peux le faire, il faut le faire. Le mal, tant que tu peux éviter de le faire, évite de le faire. On ne sait jamais dans la vie. Ousmane Niel, que Bala, toi, tu as mis en prison. Est-ce que tu sais le futur président qui va venir, nous, on va être les, moi, je serai la conseillère de ce futur président. Ii, jaaja, accu, accu ha élection yahe. Waya, yo, dede. Adi ɗo. Oy, oy, oy. Wo. Hari a ndikkaali ne. E yo, wo conseil futur président. Futur président on ko Cellou Dalein. Menen futur président on Lagine ɗo si Doumbouya wi ton ko Cellou Dalein direct. Mi anndaa non ko honno wonoyta hoore ɗo. Ɗo, des fois no yurmi quoi. Ko ɗum, ça fait pitié. Hakkunde Allah. Tout dossier qui va rentrer dans le palais, moi je serai là. Eh? Bala, tu ne sais pas ça. Eh? Bala Samoura. Eh. Alors, mon colonel, pour l'amour de Dieu, mon frère, Mamadi Doumbouya, libère tes enfants de force spéciale. Eh oui. Il faut les muter si tu les aimes pas à côté de toi. Libère les gens là. Ils ne méritent pas la prison. Il faut les libérer, pardon. Mrima dit, hein? Ifa Koli. Defa ka? Ifa Koli. Ifa Koli, pardon. Pardon, Ifa Koli. Tay no nanga jeejata goɗɗo. Jawa, ça c'est juste une leçon de tout le monde que les Guinéens doivent comprendre. E menen men holliray de, menen gooto joɗɗina men ka social media ɗo. Kala ko fewndi ka social media, men holliray. Donc, ɗi piiji ɗo hollay tun jama on leçon. O yino o fewndori ka. No yurmi ha? Ça fait pitié, chers Guinéens, chers compatriotes. No yurmi moƴƴa, tawata hani, ça évolue comme ça, ça fait pitié. Mi hollay on tun. Yurmi quoi, ça fait pitié. Bon, mais voilà. Qu'est-ce qu'on peut exactement? C'est de voir la réalité en temps réel. Vous montrer la réalité aussi. Merci beaucoup pour les 1000 partages. Merci à toutes personnes qui ont partagé. Merci beaucoup pour vos nombres de likes et commentaires. Vraiment, je suis très fier de vous. Vous savez, tout le temps et tout le moment, la différence montre la qualité. Mère Alpha Tara. Donc, musidɓe fulɓe wonɓe lan ndaarude, Miɗo weltori on, miɗo ƴetti fii mooɗon. Haray ɗon anndi piiji ɗin ko seeɗa seeɗa, ɓe ni rêve réalise. E, kono mi holla on ɗo vidéo on gootum. Kala anndutuɗo nde ñalaande ɗo, ndaara ɗon tun faama quoi. Hara ɗuɗɗinaali haala. Oui. Koro! Koro e semisiiji mun ɗi. On a touché un seul de vos cheveux. Vous a brutalisé ? Non. Excellence. Excellence. Excellence, il répond. Ah, Colonel Mamadi Doumbouya, mi yiɗaama yiirude nii de. On veut pas te voir comme ça. Ayle ɓe wii, fodaari ko ñamaande Alla. Ko yo yoɓe. Si tawii le an kadi a waɗirii nii, mi yiɗaa ɓe waɗiroya maa nii. Awa ɗoo, meɗen faalaa yo seedu e hoore jam. Yo anndu si ɗoo piiji ɗin no ga. Meɗen jogiti. Si mi fuɗɗike demaskude ɗoo, moƴƴa. Ee, koro. Koro ko haaju. Koro Konde. Hara musiɓɓe wonɓe soodude kamiyonje naɓa Lagine. Hiɗon welammi, jawdi mon ndin no yurmammi. Alla waɗi min hay reyonwol mi alaa Lagine. Sabuna kala mo nanɗaa no wi'a Alla peyi huɓɓo, anndu fus o alaa ko bona. Hay wonkii makko kin. Hara hay complet bazin o alaa. Min ko ɗum hatta mi toro Alla ta gere waɗu Lagine. Ay koro Alpha Condé ka seedaaɗo. Fof no reeni. Hara musiɓɓe wonɓe soodde kamiyonje, ko goonga mon wallitagol sukaaɓe ɓen. Kono laawi alaa. A ƴettay ɗo 25 000, 35 000 dollars, euro, sooda kamiyonwal. Adda ka men, fii yo gollu. Hetta kun maa kun. Goɗɗe golla, goɗɗe ronka gollude. Kono ndaari wano ngal ɗo suma, wano ngal kamiyonwal ɗo, assurance yoɓataa fus. Rien absolument. Ko Lagine tun goɗɗo koñata oto maa tawata assurance wolta. Ɓe wi'a na ya wolan assurance on hay fus. Sa wolani assurance on, ɓe wi'ata ma ko laabi jeli yo, et puis hay yaade ɓe ari sirama ka ordinateur, ɓe lando ma de ko honɗum woni numéro plaque oto ma on. Oh, je vais t'appeler. Ha? Ɓe lando ma ko honno de plaque oto ma on. Ya anda. Ɓe lando ma honno oto ma on woniri. Tawa anda. Ɓe lando ma assurance, assurance ƴettata goɗɗo. Jooni non jama miijite wano ngal kamiyonwal ɗo, ndaare ɗo. Ɗum ɗo yurmi lan vrai. Billahi. Ndaare ɗo waajo. Mettele, si mi waɗa vidéo on, fii Alla, metto non mi keerje ɗen moƴƴa. Fita, fita ɗum on waɗa. Mettez le cœur d'abord. Mettez le cœur. Ɗum ɗo no heccila. Mettez le cœur d'abord si vous êtes là. Fii on waawi yi'ude o vidéo ɗo, ɓee soodooɓe kamiyonji adda Lagine, mi décourage on de, kono laawi alaa nani. Ndaare ɗo haaju. Hey, hey, jawdi o yandi. Hey. La ilaha illallah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hewta ga on suninde ɓe. Kala ba ka daalu alo. Mare mo ko ne ɗum kadi ngaron. Laari ɗo. Laari jawdi. La ilaha illallah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Subhanallah. Subhanallah, la ilaha illallah. Ndaare ɗo haaju musiɓɓe. Eh? Assurance yoɓata? Assurance yoɓata? Hey. Hey no! Assurance yoɓata ma fus. Assurance oto ma suma e hoore laawol, hiɗa jogiti kaydiiji ma règle ɗi fof, suma hara perdi. Ɓe yoɓata ma pippiiru ɓe jonnata. Pippiiru ɓuri fanɗude, 1 euro ɓe jonnata ma. Si oto ma on sumi, a perdi. Ça fait pitié, hein? Ka miino ɗum ɗo mi tawi no yurmi. Mi nata de tan soodu otooje naɓon ton. Ay na mi fenu. Faalaaɗo soodde wo yo soodu naɓa. Kono a, si laawol alaa e leydi no hulɓinii, hein? Si laawol alaa e leydi e garantie, haray nafa alaa ko yoɓata assurance. Ma ɗum no ngal ɗo sumiri ni, si ko Sénégal ɗo. Min nayi assurance yoɓete mbuɗɗin fow. Min nayi ɓe jonnitete de fow de. Kono ɓe jonnete 50% au moins. Ay haray ngal sumu. Ɗum ɗo no kaani e leydi men ndin, c'est tellement grave. Tellement grave. Donc, piiji ɗin, jama on, Koye ɓe anndu kon no ɓe warrata programme ji ɗin. Ara on yaafoto, on tigi neeɓi ɗo moƴƴa. Ara si Allah lanɗo on jaɓi, on se retrouve mardi soir à partir de 20 heures. Merci beaucoup à tout le monde. Je vous aime et je vous love. Je vous embrasse. On est ensemble. Pay kusare, pay ngal labangal nan tungal linde. Pay ngal ngal nan dayde ya payle. Au revoir. Bye bye.